Pasian a biak Joshua tate hi hang. Thumang pai bang pawh Zogam a ding tangthu hoih gelh khawm ni. Kei cih lungsim khialin ho lungkum diamdiam ni. Ci tawm Zomite gal le sa bang kido leng kuan hong lem dia. Tunu Zogam kahna aw, mualza tam zel khin zo ta, u le nau bang tawh i buai lai hiam? Yeah, yeah, yeah. Gualva bang ki-it diamdiam ngeingei, kuan hong simmawh, kuan hong lehhek zo ding hiam? Huikhau bang lai-uh kihuan ngeingei, tunu Zogam nunin nuam e tin lawm ding e, zaithak sam ni e. Sepsia a kidang hang, ngimna kikhasak ni, gam le nam a ding khut le khe bang semkhawm leng kuan hong zo dia. Deidamnate nusia in, beidongte huh in kem ni, Zogam in nang hong lamen den hi. Yeah, yeah. Phuangva bang ki-it diamdiam ngeingei, kuan hong simmawh, kuan hong lehhek zo ding hiam? Huikhau bang lai-uh kihuan ngeingei, tunu Zogam nunin nuam e tin lawm ding e, zaithak sam ni e. Hong lamen hi, a sungpian lai Zomte siangtak kawpi, i le gan gual hani sem thu khat le, gualzawhna zing ni hong suan ding hi ta e. Hong ciah kik aw, na le na sing dang pan zo leng the aw. Hong phuang ciaiciai kik aw, a sawt loin Zogam hong pha lung kik ding. Lunglau ken tu lo. Zotate, zaithak sam ni. Pam Zomite, i dam kim tek hia? ZWP Live panin ah hong muak kik ing. A share nai lote nong na share sak un maw. 74 nong en ta hi teh. Ken i share kawmkawm in thu hong ngen ning maw. Topa lungdam ung ei, kal khat khit kal khat nong tonpih a, tunin ZWP Live hong kipansak kik thei ding na hih manin lungdam ing. Tuni program khempeuh ah nangman thupha hong pia inla hong ompih in, thugen dingte, thugennate ahi ta leh Topa Pasian aw, nangman hong ompih inla, setvante zong bangmah nawngkai buaihuainate om loin, muk paukhialh, kam paukhialh om loin, nangma deihdan bangin kampau in, ka minamte uh ka kipumkhat semsem na uh, ka gam ka lei bua dingin na ka sepkhop theih semsem na uh live hong suaksak in cin ka Topa i Jesu Khazih min suangin nangma kiangah hehpih phatin ka hun ka vai khempeuh kong ki-ap uh hi hong san ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei leh mate. Hong na share sak un la, kalsim a i neih ngei zel ZWP te tangkona kipan ding mate, ko bel i theih ngei zah dan mah in ahi i kamte pulaklak leng, ei zong i dinmun manin ah Zomi teng lawng khatin i luankhop theih nading, i kampau dungzui ah zong mate kiom thei ei te, i hih i dinna mun man tek in ah i hihna mun i kitel tek nak le i biakin semkhawm thei ngelngel ding hi hang ci deihna tawh, kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi ci masa ding maw, thum vei. A nih veina ah ei mun tek, tunnu, zuapa, tangpa, lianu cih bangin ci ding maw. Kei kipan pah ni ei leh. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi. Khat vei lai maw. Zogam tunnu zuapate ci dih ni ei leh. A enten zong comment ah hong na atsak vo maw, hehpihna tawh. Khat, nih, thum. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Kei ka omna mun man hi, Zogam tunnu ka hi hi. Lungdam ei, lungdam ei maw. Tu in ah, kalsim in ah kinei zel hi in ah, a nungkal bang hi leh, Masu, Pi Masu bang kihel thei lo. Tu kal amah kihel thei ding ahih manin amah a nawngsa ding maw, tuni pen na share sak ziahziah vo maw, amah ap ni e, amah khut sungah hun teng ap thei dih ni e, Pi Masu khutbetna tawh muak ni e. Hello, hello, Zomite damkim tek hia? Kei bel kalsim in a bel hong kihel zo khol keng in a maw. Tuni hong kihel ing ei. Kei ka omna mun man hi, Zomi ka hi hi, ci na ong ngai mi 86 ding maw guai. Gim ta maw, tawl lo ta maw. Bangmah hi leh, tulaitak bang hi leh, Facebook a memory te hong dawk kik in a mate. CNF te hong lut zawh kum khat a cing vilvel ta hi ei maw. I Zogam sungah tua hi in a, tuate khong zong kidawkdawk in a, supporter te zong gim mahmah ta. Ko a awngawngte zong kigim mah. Tua nga khat le khat mate, tha kipia tek ding a mainawt tek ni ci in a hong zawn nuam ing. Ok, tuni hong lut khempeuh hehpihna tawh share na na meksak un la, na lawmte mate, tag na na bawlsak ngeingai vo maw. Tuni i gen dingte pen lungdamna thu tuamtuam le, dente Lulun in mate a lungdamna thu tuamtuam hong gen ding. Fundraising zong hi masa lo tuni pen lungdamna thu gen ding, tua khit ciang a hia Pu Sawm Lian tawh talk show a kibawl ding hi maw. Zomi laka tulaitak thuthang tuamtuam khawng kikumkhawm ding, nuamtaka kikumkhawm ngeingai ding cih deihna hi in a, share na na bawlsak un ci hi a, masa pen in a, hong thum nuam ing. Hi kei leh mate, a en om kei leh pen, hih Zomi lam itna thu tuamtuam i zak kei leh kikhangto lo e maw, tua hi ciang a a za ding kisam. Tun a theih nai kei leh zong zaza leh ni khat ni ciang amau zong Zomi mah ciang kikhel ding hon khat zong om e maw. Lamlai ah a ding zong pawlkhat om, lampial zong pawlkhat om, tua hi dante thuhoih i gente zaza leh amau zong kikhel ding ci deihna tawh na lawm na gualte na deihsak uh leh tuni lai pen na na share sak un ci hi teng pana hong thum nuam ing ei maw. Tua hi in a tuni pen lungdamna thu gen masa ding maw, Pu Sawm Lian pen dente, samkik zaw leng bang a ci dia, Pi Lulun. Kinga ei. Mate. Fundraising bel a kibawl hi lo in a, tuang ko Zomi Women Power pen, Zomi a it nu teng maw, nu teng bek hi tuan lo in a, nungakte zong ngah maw, numei teng kipawlna hi in a. Khasima bel ko support theih zah pana a support den, ka support nate uh zong tampi tak zong ko ong lak khe khin, tette zong tampi tak om khin mate. Tua hi ciang a tuni live ah zong, hih Zomi Women Power kihel nuam ing na cih uh leh kihel thei lua maw. Tuang fundraising live bel hi lo maw. Tuang a, a pau in nuam khempeuh in pau in thei, ka thugente uh zang nopsa a, Aw hi mah ei, kei ka pau in loh phamawh ei cih lungsim na neih uh leh pau in ding pen warmly welcome hi ei maw. Tua sum le paite pen koimah ah kimawk zat vet lo ding a, Zogam Zomi a ding a na a sem taktakte tunga kipiakhia den. Khasima ko i ka nasepnate uh pen paisuak den hi ci zong gen nuam ing. Ok. Tua leh a masa penpen pen lungdamna thu tawh Pi Lulu in a gen nop tam kei cia tuni maw, amah muak phot ni na. Bangteng lungdam nang Zomi Women Power in ka hihna maw, ka supportna hangin ah bangteng gualzawhna ngah, bangteng lungdamna ngah cih thu mate. Ama tung panin ah ngaikhawm ni maw, i vekin ah. Hi ei, Pi Masu hong om ciangin ah kibucing kei ei tuni bel lungdamna gen ding tam lua mate, Pasian in hong tonpih tuni tan ciang. Dena Pi Masu gen mah bangin ah CNF te hong pai masak a, hong pai to tun kum khat a cing ding, kei bang hong Memorial in hong bang khat ciang a, ka Facebook a bang mu ka hiam cih leh drone khat mate. Drone deih lua hi tai ve, tua hun lai santak drone om leh kizo ding hi ci mate. Ina tua khawng drone lim khawng kimu mate. Ina Pasian in ah thupha hong pia in ah tun kum khat zong a cing dek tak ta mate, Women Power te kipatkhiat zong, otkhiat zawh zong kum khat a cing dek ding hi ta. Hih hun sungah Pasian hong tonpih, tam vei het lo, kal khat in ah khat vei ka live khah zawh lo pen tam vei het lo ding maw. Pongman phial mah live kikhah zo. Tua manin zong nakpi takin ah lungdam in ah, a diakdiak in ah ZWP kipatkhiat khit deuh ciang a, khiat ma a, a piang mate hi, Pa Sut Lam Khai i Zogam tangval mate. Tua pen galte khut sungah om cin ah ka lung uh a himawh mahmah. Ka lung uh a himawh mahmah in ah nute i gih i bang khat buangin ah i kipatkhiat buangin ah hih Sut Lam Khai a ding mahmah a tangkosak ni, hong kihotkhiat zawh nading cin ah nungkum lam in ah YPA te hong pai hi, US a mate live phah kei ka hih theih dan bua hi. Tua khit ciangin ah live a zong gengen sak mai mate. Ina nakpi takin ah lungdam hang, tu kal sungin ah Sut Lam Khai hong ciah thei ahih manin tua a vaihawm a sem a bawl makai teng khempeuh zong Pasian in thupha hong pia ta hen. Nu khat hihna tawh tapa khat hong ciah pen nakpi takin ah kilungdam mahmah mate. Ina bek tham lo in ah hih bangin ah khat le khat galmatte a site si hi in ah, ei Zosuan tate vive hi ciangin ah kikhah mai leng hoih lo ding hiam ci-in ah mipite in zong hih supporter tuamtuamte in zong kilunggulh tek bek tham lo in ah, a tua a nuai a ei supporter teng mate a thukimna tawh a kikhah hi lo in ah makaite zong hong kiho siam in ah hong khahkhiat uh ciangin hong kikhah khat le khat hong kikhek thei uh ciangin nakpi takin ah kilungdam mahmah hi. Hih bang na hoihte makaite in hong ngaihsun khawm un la, mailam ah zong i gam sungah ei le ei ki-uk zawh nading i lunggulh tek ahih ciangin ah makaite hong kiho siam un, kum khat val sungah, kum khat bang a cingta sungah Zomite numei naupangte kigen thei le kicimawh mahmah ta hi mate. Ina video zong tawm khat nei uh ngei mate, Sut Lam Khai hong tun ciangin ah bangzah taka khuamite lungdam hiam, lungkim hiam cih mate et theih dingin zong video tawm khat nei ung in ah, tua zong en en ni in ah, bek tham lo in ah, amah om loh kal mah in i theihsa bangin ah, a pa in nusia, cik ciang kimu kik ding hiam cih ngaihsut theih a zong om lo mate. In ah a kimuh ciangin ah, khuapih tuipihte tawh, a nute tawh kimuh ciangin ah lungdamna luankhi dih, a kia ziahziah hi mai mate. Si le hing kimu a cih taktak pen eite in ah, video mahmah in zong kimu kha mate. I lung zong dampih, i khasiat zong suahpih mate. Ke, bang khat i lem leh maw, media ten tawm khat nong honsak thei ding uh hiam mate, a aw mahmah in zong za nuam hang e. Kei zong za lo, kei zong. Nge, hoi tai. Lam na on pa. Than to hi lam a kigual thei. I muh bang takin ah maw, i lungdampih, i khasiat suakpih mate, in ah a nute, a sangkhuapih tuipihte bangzah takin kilungdam hiam? Hih bang na hoihte, sepnate ah makaite in lungsi thet lo in ah numei naupangte nong khualna un ah i gam sungah daihna a manlangin a om nading uh lunggulh ung. Sangte kihong kik in zato ah i pi i pu cinate, i damlo zawngkhalte hoihtakin a ki-et theih nading pen tu laisan in ah a makai, Zomi makai pasal teng nong hanciam nak uh leh i gam sungah daihna hong om ding hi ci hih lai mun san panin hong pulak nuam ing. In ah Pasian in ah hih bang nasepna, na hoih sepnate ah a sia khempeuh zong a hoih lamah Pasian hong heisak thei ahih manin ah, i gal sungah, i gam sungah tualgal a omnate panin ah Pasian in a hoih lamin ah hong heisak in khat le khat ki-itna, khat le khat kitheihsiamna, khat le khat kithupisimna ahih theihna dingin ah i tuah thute, i muh thute, i zak thute hangin ah Zomite Pasian in khatvei hong gawm kik lai ta hen ci lai mun san panin hong pulak ning. A dang video khawng am le zong den ciangin ah en toto ni in ah mate, hih sut lam khai hong suah tak pen ka lung uh dam phadiak mate, ka ta ngiat uh hong suak ta dan a nuten ngaihsun, bang a nau unau lakah a tum pen nute i cia i nau tum pente khawng bang a kihehpih phadeuh e, i ta tum pente khawng kihehpih phadeuh kawmkal lakah kum khat val bang mate galte khut sungah om in ah nuam va sa hithiat het lo ding hi napi in mate cidam khut kim khe kim in ah hih lai mun san a khua tui hong tung kik in bek tham loin ei lam panin zong lungsim picing takin ah mate amau lamah i matte tawh nuam takin kikhek thei hi manin ah, lungdam pha mahmah ing ci hi mai ei. ZWP te nasepnate lakah hih a lian pen mahmah khat hi ci-in ah, ka speak out nate uh a gah khat hi ung ci-in ah, ko le ko a timat a kipia hi mai ung ei, ko le ko bang credit a kipia lungdam lo mai mate. In ah i mi i namte a dingin a haksa khat peuh a dingin ah hih bangin i genkhiatsakna hangin ah hua tengah, cimawh beidong mi khat in noptuamna a ngah khak ding pen ZWP te i tup le ngim hi den hi ci maw. In ah, tun Pi Mahsu kiangah ak phei leng hi ta in cei lungdam kohna pen tuni special tua maw. Tua hi, San Hoih Nun bel hih lungdam kohna pen man tuni pulak nuam lua. Ka gen lo theih lo cina maw. Ama ta dan ngiat a ngaihsun ahi cia, okay, tua le hanciam ni ei cina. Kei zong sai pana bang ciah bai na mate hih lungdamna pen no mipite tawh zong share khawm nuam ka hih ciang ko zong a video nangawn hong lak vet lo hi ei. Tu na mu lian hi na mate i ta dan. Ei zong ta nei vive i cia i tate khong hi dan a. Kum khat val bang kimatsak ding hi dan ang kikhah khiasak le bangzah ta lungdam ding hiam ci ki feel pih thei mahmah. Nu khat hihna tawh maw. Tua dinga zong ki-speak out uh hi na. Tua i cianga hi dana organization khat mate Zomi Women Power ci pawlkhat in hong zahpih kei hanga hi na speak out nate hangin a gahte tuni na kimukhia ta hi ci zong gen phapha nuam ing. Okay, tuni i zin mangpi ding bel mate We Love Zomi President Pu Sawm Lian hi na mate. Amah tawh hong pau kawmkawm nung e ko bel ka neu lai pek pana zong kithei pian hong kiciam muih bawl kawmkawm nung ina maw. Pu Sawm Lian, i tuni Zomi Women Power mate guest speaker dingin a nong kihel theih nakpi takin a Zomi Women Power tangin a zong lungdam hong ko ing ei. Ken zong den lian a thei kai ve ama Zomi, We Love Zomi a president ahi lam maw. Tua hi na president a kitel thak maw nang tua tama? He, tukum May kha ni 2 pan ni 3 Nashville ah kumcin khawmpi nei na tua tengah panmun kitel thakna om. In tua mun panin ah tel cing bek hi lo na president dinmun ah tel aw suak ve. In ko pawl panmun len ding pen makai ding lam sangah a nuai a om ding ki-ut zaw kituh ngeingai in a guallel penpen in a president a ngah kidan. President Pupu Nuinui maw? Donald Trump tawh a piai nai ve maw nang tu kum tua leh. Congratulations, congratulations. A muanhuaite mah zong hi dan chairman ci khong president ci khong a kitel hi na mate. A guallel penpen hi lo na mipi nong muang ai cianga a ngah hi cin lungdam, ong lungdampi ngei. Tua leh We Love Zomi ci bang kei bang maw. Hi We Love Zomi ai zong ZPCC ai zong kei bang tua na nai ngai i lam khong tel khol lo Zomi ka hihna len cip pawl hi ziau khat hi na maw. We Love Zomi pen no cika kipan ina member bangzah khong na pha uh a? We Love Zomi pen nungkum sawn suak ta ve maw, 2023 December kha a kipatna pan gen mai ning ei. We Love Zomi cia ka min uh ka kigen ma ua pen ZROI cih tawh ko na na om maw. Ina 2021 pan a na ding khia suak ina ZPCC tawh nasem khawm ci leng zong kikhial kenteh. Bang hiam cih leh ZROI ina ZPCC pen amah politics lam, ZRA EC political wings dan suakin ZROI in pen supporter mi kaikhawm ina member fee khawng tawh kihi ina tua pen sum kidong tua teng tawh Eastern Command panpih sawk ve maw. Ina tua khempeuh pen ZPCC Finance Department cih om ina amau bel hi lam a nei kei ina Kawlgam lam a om in tua Finance Department te tawh kizom khawm a huhna pia suak ve maw. Ina 2021 pan ina 2024 ni, 2024 April kha dong huhna pia suak ve maw, Finance Department tawh ZPCC. Ahi hang 2023 December kha ina ZPCC tawh Eastern Command tawh meeting ina tua teng pan amau hi lam a zong ZPCC ina financing, fundraising department committee ung phuat uh ciang no pen NGO type maw, ahih kei leh organization suakta taka na sem thei ding na hih man un ah ko tawh kizop nop leh zong kizom thei, kizop nop kei leh zong no thu ko fundraising committee nei ta ung hong cih mawk uh ciang a, aw, tua bang ahih leh no zong no leh no in ah ding thei ding na hi uh leh lungdam hang ei cih tawh, April kha ciang dong bel amau zong bangci dia a kipan tung ding hi mawk a cia fundraising te sum zong nei kei kha leh ci-in ah tua ZROI mah in ah 2024 March, April kha dong sum kikhak maw, Eastern te i nek le dawn ding. In tua teng panin ah March, April kha bei ciangin ah ko zong khawmpi nei kik in ah tua mun panin ah khawmpi ah bangbang hi ta leh cin, khawmpi ma zong cabinet khawng tawh zong meeting na nei khawm in ah ko i dinmun hi dan ahih teh mailam hun ah zong paisuak nading in ah min ZROI cih sangin ah min dang khat tawh paina NGO type in ah hong pai leng cih teng tawh phualpiten zong ZROI nong cih uh sangin ah We Love Zomi bang hong ci leng cin, cin ah ko nam nih nam thum ka koih uh hi in ah amau We Love Zomi hoih sa in ah phualpite in ah We Love Zomi tawh ding leu cin hoih ding hi ci amau in telsak. Tua ngiat mah tawh We Love Zomi ci-in ah 2024 khawmpi panin ah We Love Zomi a dingkhia maw. Ina ka sep ngei teng uh bel a kibang hi. Ina We Love Zomi hong piankhiatna tua ci ni ina member pen 2021 lai bang kei bang bel a lut masa lamah pa keng ina mi 10 khawng tawh a na kiphuan hi ina. Tua panin ah i gam lam pen nakpi takin ah itna, veina, huhnopna, khanlawhna hong om in, tua panin ah member hong tam semsem, 300 val bang bel kipha man maw. Ina ai hang vai tuamtuam tawh 2024 hih online khawng pan hi ta leh makai khat le nih kitelkhialhna ci ding maw. Vai tuamtuam tawh bel member tawm khat bel kiam ina tun bel active member bel 200 kim val khawng om maw. Tua hinteh. In ko bel online ah bel tua dan ina fund nidang ina fundraise bawl thei zel in tu laitak bang bel nungkum Zomi khawmpi a pana ZDF hong piangkhia, hong piankhiat lai zong ei ko We Love Zomi le no Zomi Women Power te mah zong i pankhop ngeingai na hang tawh ZDF hong piang ci mai ni. Ina ZDF piangkhia i te We Love Zomi te na online panin ah fund raise nawn lo ding cih thukimna maih ciangin ah online panin ah fund ki raise nawn lo maw. Ai hangin ah member te tungtawnin ah piakkhiat nopna a om leh kum sim member fee hi ta leh project khat ka deih uh ciang member te tung pan kidong in ah Pasian thupha tawh mipite tungah sum don kul lo dia member sung panin ah ka kidon teng uh kicing zel. Ai ciang a tua bang a tu ciang dong ai ci ruang to suak ve maw. Ina nung dot lakah kong phi khak lo om diam maw, tua teng hi phot in ci. Kicing peuhmah hi, zang nop peuhmah hi, kei zong ka theih cilna vive hi pai na maw. Tua leh hih We Love Zomi pen hih USA sung bek maw, ahih kei leh leitung bup pan a hia member te pen? We Love Zomi USA ci-in ah ka min uh ka khek khe tu ciang a min zong hoih maw, We Love Zomi hi na. A ko pen kipawl, a ko teng bek hi tuan lo, a taktak a bel i vekpi a We Love Zomi mah hi a, Zomi ngeingai teng maw. Ina member fee khia, member type tawh ka pai uh hangin ah mun tuamtuam a ten zong min hoih sa ci mai ni. Ina tua i ciang a amau zong omna tek uh ah ei zong We Love Zomi Malaysia ci ni ci tawh, Australia ci tawh, Europe lam gam tuamtuam ah We Love Zomi a om ngeingai hi maw tu laitak. Ina ko bel sum le pai tawh kipawlna ci hi kei na, thu le la khat peuhpeuh na khawl pak dih maw. Thu le la khat peuhpeuh om ciangin a kithuza in ah a beisa hun ah ka sepkhop dan mah un ah ko i sepkhopna ciatciat tawh na sem maw. Ina mun tuamtuam ah We Love Zomi kipawlna om ei maw. Ok, ok. Tua leh hih We Love Zomi te i nasepna bel Zogam Zomi a ding a kitangsam teng mah a huh ngiat mate, minam a vei ngiat, Zomi a pom thei ngiat teng bek mah kipawlna hi maw. Ken a pi lulun in ah tua hi mai, drone project a gen bang bel nidang a We Love Zomi te na tua project mah tawh kikalsuan maw. Ina a diakdiak a nidang a pen kong cihsa mah bang a ZPCC tungtawn in ah EC te kihuh finance. Ai hang in ah ko le ko a ka din thei uh ciang, ka din uh ciang suak ve maw. Ina Eastern bek hi nawn lo ci mai ni. In India lamah i sanggamte a tuamtuam a cimawhte ahi zongin ah cabinet mahmah tawh zong direct a kizom zaw in ah ZDCI cih hong phuat uh ciang committee tua tawh na sem khawm a kizom in Zogam le Zomi a ding bekbek mah a kisem suak in, ai hangin ah gal Tonzang pan le Pidawta panin ah gal a kitai ciang i lungnuam lo in, tua khawng ah zong bel antang tuibuk hawm theih bang a na hawm cih dan mah. Ina tua dan khawng ah na pai ung, tua khawng. Hia khat in bel Zomi ten beh le phung nei ai te, na beh hong gen dih o ci beh nang hong thei nuam hi inteh chairman pu ci a. Thei peuhmah inteh tuang dong pen maw. Aw hi e. Tonzang pan hi maw. Aw, aw, ok. Laitak ci mai leng social media hong dodo laitak hi na, na beh na phung dong in ah gen thei ning ci a hong phin khat hi na. Aw, tua dan khat ai te bel. Ka ko bel zah ngiat kici maw ka beh uh. Aw. U Nem Bang e. Oh, okay. Tua dan a mate, bang ci ding a, attack bawl nuam in ah hong kah kei vo maw, hong kiban ding hi, hi teng ah itna bulphuh a a kipauna live hi na mate. A min zong sim kei ning ei, Paul Tha Khai Ngaihte mate. Hehpihna tawh ken bel comment a hoihsa ka sim hi na maw. Comment hoih lote bel hong kiban pahpah ding in ah, attack bawlna comment te kideih lo hi maw. Tua khat hi teng pan ah hong thum nuam ing ei. Tua hong dotna hang a aman kei attack dan khat a zo dan a kingaihsun mai thei ding maw, en bel ka mawhsak hang maw. Tua bel. Attack pen kibawl kei ni, khat le khat Zogam, Zomi sungah hi dan pen ninghuai mahmah ta maw. Kei bang tulaitak kei kiangah, kei attack hong bawl teng bang dai kei ven. Facebook pan dollar 3000 ngah ka cih lian le dai lian kuamah hong ko nawn lo vai siang sese. Hong kiko lai a sum lut mah ve. Tu kha ve ka income kiam ahi ve. Hi na. Mate. Okay, tua le gen, bang a. Kei bang ka dot ding teng bang hong mangngilh sak dekdak dektak uh ci. Pi Lulu nang e na dot ding bang om a dong dio, Pu Sawm Lian. Mai, we love cih limlim a kideih itna maw. A ki-itna cih pen a kideih we love Zomi. I vek a Pu Mang San, i vek a we love Zomi hi nga cih zel pen thukim mahmah. I vek a we love Zomi teng mate. Zomi hi nak le i vek a i love i it theih ding mate. We love Zomi pen a min zong ngai. Mi pen i min zui a zong ki-om e mate. A min zui hi a min lal hi e ci ei Zomi te ngeina a sutsut ten. Tun hi we love te bang kei muh dan. We love Zomi a min uh zo sa peuhmah ing maw. A min uh zo takpi zong in ngeungau sang. A lungkiat hun le haksat hun om le zong we love Zomi ci a love khat in a mate tua itna in a lungduaisak mate. Hih itna thu Korin sungah a gen teng khempeuh amau sungah kimu thei le kilawm. Ina, i we love Zomi ten tua le no planning, mailam a planning bang teng nei na hi uh hiam gam le nam a ding ko bel ZWP te bel, bang ci a, independent taka hong ding ina nuamsa la le, Zomi a it teng tawh kikholh dan nuamsa ka hi maw nun mate. No bang dan i gam le nam a dingin planning nei nei bua, tu kum bang nang kitel thak ci leng mate, nang i tam sungah bang teng mipi theih dinga kilawm mate, planning na neih teu nong gen thei dia tua mun dong ning ei. Khawmpi khit pen ko, nidang lai na We Love Zomi te pen OB tawh EC cih dan a, a phoi a si a, a dawlrawl a om maw. Tu kum tak ciangin ah tawm khat ka bylaw zong khel in ah, executive board pongsan tawh board member teng tawh a nuai ah, regional director tawh tawh pai ding cih gelna om in ah, mailam hun ah i paidan saupi a nuam zawk ding. In department zong tu laitak tampi tak khen ung maw. In ah ka khen laitak uh hi in ah finance department in ah tuamtuam ding, amau department in ah amau department focus a na sem ding cih khawng a kipan. Hih political lam ahih leh zong a tua lam sang, a lente in ah amau department deihtak a focus theih nang. Tua dan a department tuamtuam a pai ding bel kikhen in. A diakdiak in ah tu laitak bel i sep ding tampi tak om maw. I sep nop khempeuh kisem thei. Sem zo nak leng sep ding vive i gam ah. Tua hi in ah, nidang in ah Eastern Command tawh direct a kizom in ah na sem. Ahi hang kizop nawn loh ciang a na sep ding om nawn lo a bei hi peuhmah lo. I sep ding tam semsem. I sep nop nak leh a mun ah i pai kei zong in ah khat kipan khin leng i sep ding kibehlap toto. Kimu toto in ah khawl theih hi khol lo maw. Tua hi in ah a mailam hun ah bang sep sawm cih ciang in ah ko bel tu laitak We Love Zomi in ah bangbang hi leh huhna hong ngen om leh zong huh zawh zahzah huh veve ding. Ahi hang in ah tu laitak bel tu kum, mai kum, tam khat kum nih hi in ah, hih tam khat sungah, a tawm penpen We Love Zomi in ah budget million 1 i neih nang hanciam ding ci hi in ah, NGO type tawh zong pai sawm ung maw. In ah zumvai tawh kisai ka hi uh zong a tuamtuam om in ah mailam hun ah, gelna zong tampi tak om. I sep nopna khempeuh pen a sum le pai lo tawh piang pha lo. In ah sum le pai lo tawh i sep theih zong bel tampi om sam maw i gam le minam a ding. Ahi hang in ah sum le pai peuhmah pen i kisappi pen hi tawntung ahih ciang a fund limlim hau photphot le hang cih tua khit ciang in ah member khempeuh kiangah ahih kei leh i mipite kiangah sum kidon khempeuh zong pen, ana huai lo ta, ei a ngente zong kigim ta e. zong kicimtak dih dek ta mai e. Tua hi in ah, i mipite tungah sum nget loh sa in ah budget nei a zek ziahziah theih ding lampi bang om hiam cih ka zonzon laitak uh hi in ah, thungetna uh zong phawk un la, Topa in ah lampi hoih tampi tak muhsak nading maw. In ah, ei mi sungah i dan a sum zong thei, business lam khawng a siam na om uh leh zong a cian long piak ding uh cih maw. In ah hih We Love Zomi page khawng pan zong lai khak leu cin a cian kipia thei ding, kei tungah hi zong makai khat le khat peuhpeuh tungah hi in ah, live a i sum don det pen mailam hun ah beisak ding, i kipawlnate in ah sum tampipi nei ding, a million tampi taka nei ding, tuate zek ziahziah ding cihte pawl lunggulh mahmah ta maw. In ah step a thak a kahtoh ding cih pen makai thakte i ngimna ci ni. Tua khat hi inteh. Hi lua e, hi lua e. A dongte la gim ta, a piate la gim ta, a en nangawn gim ta nai ve ua, mi 250 bek om ve uh teh. Na share ziahziah lai vo guai, ong zang nop tektek ding hi e. Dena bel themkhat unexpected comment khat mu vat i ciang a maw. Tua in ah tua leh Pu Sawm Lian, nang bang hang in ah hih zahta Zomi vei na hia, bang hang? Bangzah ta vei cih mawk bel ei Zomi kihi maw. En Zogam ah kiteng in ah, i nu le pa zong Zomi mah hi in ah, i tenna mun teng pen tu dong i mitkha bei nai lo e. Tua khit ciang ah i minam khat hi in ah, i minam it kei leh bel mihing khat a ding a pen tavuan ci lo tawh kibang maw. In ah mihing khat a ding pen i tavuan pen itna sungah Pasian it ding nambat khat, i nu le pa, innkuanpihte it ding nambat nih, i minam it ding nambat thum. Tua kei bang mu maw. In ah tua pan ah i gam le lei mahmah zong pen Pasian hong piaksa gam mun le mual hi in ah, tuate i it kei leh, i kep kei leh Pasian piak thaman om lo ding e. Cih khat hi in ah. Hih dan a minam it lo a zuakzuak, minam zuakzuakte le nang bang na ci nuam hia? Bang message na pia nuam a? A hamsia uh hi ci le leng kei bang maw. A hamsia uh hi ci le leng. Ok, tua leh next question a paito zatzat ni in ah. Zomi na veina hang a dena dan bad comment ci in ah attack tuamtuam na thuak ciang maw, koi dan a nang khansit tawh hi maw, ahih kei leh neglect tawh hi maw, nang koi cia cawphiatna. Tua kong dotte pen kei ko na hi zong nang tung pan ka lan ding a ka ut teng kong dot maw. Tua social media zong mi tampi takin Zomi a pom man a ko thuak, simmawh thuak ahi zong mate tampi tak om ding. Tuate a ding zong nang koi cia, no koi cia cawphiat na hi vuam ci khat maw. Kei bang kici leh khat in ah hong ko in ah hong hi leh, i hihna gen khak leh zong i hihna hi ven, ei bang tai thei nawn lo pi hang maw. Tua heh nading om tuan lo. I hih loh nading ping ko khak uh leh zong tua i hih lohna khat hong cihcih pang hang ei tua mun ah na kibual lo i cia ei a ding a zong patauh huai pawl khol lo. In ah nang kei kiang pan tha lak sawm ci cin, kei bang nang kiang pan tha la zaw e. Nang bang social media tungah ang ki-attack den mahmah maw. A hiang nang pen tua teng khempeuh thuak zo, phutan zo in ah, tuate hang a na income bang khang zo lai maw. Tu nong kiko nawn kei e. Tua dan hin bel thupi ngaihsut lo keng, tua leh kei zong nidang in ah ka pau khel a kei leh mi en neu maw, mi ko ci dan maw, ka om leh lah om khan cin. Ai hang tua dan a mi ko ding lungsim tua lam pawl hau khol lo ka ciang kiko leh zong poisa khol kei lel mah ing kei bang maw. Ka lungsim ah zong mi ko nopna lungsim zong om khol lo ci mai ni. I ko khak leh zong mihing i teh kikampau khial thei maw. Tua khat hi in, tua leh Sia Pau Khai thugen bel hong gen siasiate, hong kokote, hi ci koih le lung kal khat val hong gen sia zo lo ding uh hi. A ceu bel man mahmah lo maw. Ena hi ci koih lellem bel veng pah lele. Kei bang tua khat veivei ciang sak a pongte pen man ka sak lohna khat om e. Hi ci koih le khat vei ciang kisin e. Kal khat kal nih koih leng zong bei tuan kei, kei bang kum thum bang ko zo ei maw. Sak a pong khempeuh zong na man tuan lo hi ei. Tong bel ken zong bel va ko kik zel kai ciang zong hin cin maw. Hi kei le zong bel hong kikoih siat tam bel thei kha kina maw. Ai ve, ai ve. Tua le maw, tulaitak thuthang lamah pai ni maw, dena ko bel bang teng gen ding ci kikup kholhna zong bangmah om tuan lo ina, hi dana talk show dan hi na. Tulaitak a thang vangvang ci bang ni Zomi lakah, Zomi lengthe, Mate, a sawt lo a, July kha, mate, nasia taka Malaysia khuapi ah kibawl ding ahi ve. Tua Zomi Lengthe tawh pen a buai hon khat om leuleu maw. Tua Zomi Lengthe a phuahna pen nang bang cia na mu a, hoih na sa hiam, ahih kei leh a buaite tungah hih dan a buai kul kei ci dan message na piak nop om hia? Zomi Lengthe pen kei bang hoih sa lel ing, ka gensiat ding tam thei khol keng maw. Ina pawlkhat ten Zo Lengthe mah zang leng cina, hih Global Zomi Lengthe ina a emphasize nop pen the thu hi zenzen tuan lo maw. Ina ni a gen zong tampi tak om e, a man bang ci dia kei muhna tawh kibang. Amau a pen nidang a Global Zomi Idol ina ei Christian te i upna tawh idol pen kituak kei cia ui phanna tampi tak a om khit ciang, tua bang ai le cia makaite kipom ina tua idol munah Lengthe a koih uh ahi ve maw. Ina Zo Lengthe cih cianga inn lama a khuang ciaiciai thete pen Zo Lengthe cihna hi ina, tua munah pen mite i siamna kidemna, lasak siam kidemna idol khat hi ina, a tua idol tangah the banga khuang ciaiciai lasa siam kidemna ahih ciangin ah, a Zomi om khin ahih ciang a Zo Lengthe cih kul nawn lo e. Tua cianga Global Zomi Lengthe a ci uh hi ina, kei bang sia sa keng maw tua. Ina a the i a gennopna hi peuhmah lopi, mite i a gennopna hi ven. Idol tanga Lengthe kilaih ziau cih pen a gensa hi ve maw, U Steven Mang in a gensa. Tua pen acceptable thei lo e. Mi pawlkhat in tua pen gengen hi social media. Zomi le khat tawh nana i buai ahi lopi tawh hun i bawl i bei kei pen ken lamdang sa ing maw. Khatvei cia atgawp nuam, atgawp leng lah. Tua kiciang na khat limlim a pen i muhdan pen khat le khat pen kibang ngei lo. En hua group gum le a gum lo mah om kilkel se e maw. Mi 99 gum ta le mi khat in gum lo te ta thei, tua le ei a mi khat tawh pen kigal lian ei ca. Bang ci dia hi, Kawlgam tawlai hi khong om khit zawh pen bel maw. Mihingte pen i deihna, i tupna bel kibang vet kei cih pen phawk tektek ing. Tun bang, ko Zomi Women Power i zong, We Love Zomi te i zong i buai pen, Tonzang pen CNF ten teng ai ca la kik ding hi photphot ai ve maw. Tua pen ei i ngimnapi tua dinga zong sum kidong kihih ke. A Tonzang a om tata pawlkhat pen in bang ci dinga kulsa khol lo cih dan khong om kawikawi ca nang tua pen bang dan a na gen nuam a. Kei bang a Tonzang zong tung ngei lo, a Zogam a zong meltheih, a beh le phung zong nei tuan lo maw. Tuang Zomi hihna khat tawh i gam i lei miten hih dan a ong nuai cia kithangpai ai canga hih dan a ki speak out, sum khong kidong kihuh mate. Ei zong i neih luat val hi tuan lo, i huh zawzah mah kihuh ina. Tuang a Tonzang tata a om tata in kin khol lo khong a om cianga khat veivei ciang a kei a bang hanga kitulmawh ke ka hia. Mate a lai pana a bang a hia le ka order gim lianga hun bei lianga ci hun khong om e maw. Tua nante ciang nang koi nana na mu a le. Hih Tonzang lakkikna vai tawh kisai bang, pawlkhat tenah, zuzet a u banginah minam vai tualgang piangzah dong dinga ngaihsut unah amau kia i ana om hi le zong a tawpna ciang nidang pek pan kei bang Tonzanga suak, Tonzanga khangkhia hinah, a Zote Simte ci om tuan lo, kiteng khawm ngeingai. I lawm le i gual khempeuh kei bang ka lawm le ka gual a tamzaw Zo vive hinah. Kei bang Saizang kampau koi ve. Kei Saizang kampau sang Zo kampau bang kipausak le siam zaw lai ding kai ve. Hinah tua danin a ki-om khawm ngeingai hinah, a hiang hih mun tak cianginah ana teng khit ciang Tonzang pen, a CDF Tonzang pen Zo dana kingaihsun khanah Zo hi lo e. Zote i galkap hi lo e, CDF Tonzang pen. Mi namdang zong om ding, pau dang zong, pau zong om ding. A hiang amau pen CNF tawh kikop a gal a do uh. Tonzang ong uk uh hi maw, kai cia amau i uk khit zawh hoih taka nuam taka kiteng thei hi le thu khat ci mai ni. Amau a langpang hi ta kei le zong, a diakdiak a ei Zomi a kici zaw deuhte, i Tedim kampaute bawlsiatna le a tuamtuam ki bang ci ding ia discriminate ci ding ia kilangbawlna ci ding maw, tuamtuam khong tam maw. Ina a teng ngam lo zong, a teng thei lo zong mi tampi tak om ina. Tua khit ciang hih munah CNF, CC te i amau policy pen a tuampi khat te. Ina Min Aung Hlaing a do bel uh sam ina, a hiang tua kawma amau i policy khat a tuama pai ina amau i Zogam tek a uk nuam uh hi lel maw ka hi ciang. A tua policy kithei ina, ei policy ah Zomite na Zogam ah ukna nei ding, ei le ei ki-uk ding cih hipi pen naih cianga tua CC te khutnuai pana en i ngah kik theih danga a kila hi lel e maw. Ina tun a lak uh tun kum khat ci ngai ve. Tua tengah lakhin tau bang a hia, a ocho i yan i ya khat zong om lopi. Hong Tonzang teng mang, zato van khempeuh lakhe mang uh, gukhe mang uh. Mun dangah sang la kihong tuan lo. Cina nangawn zato a bel ding, i belh nading om lo maw mipite. Cih dan hi ina amau pen a tuampi khat a pai uh e. Tua hi ina i mipite a ding hi ta leh, ei Zomite a ding pen i mun i mual hi ina hihte pen i lak kik lo a phamawh mah e. Tua hi ina lak kik ding mah hi ina, i lak kik zawh kei leh bel lem het lo ding hi zaw maw. Ina i lak kik sawm pen i lak kik ding mah hi ci maw. Ina tua i lak kik hanga a tua en mi a, a su bangci mi a i laksak hi lopi maw. Ei a lak kik Mi boundary a va pai hi lo maw. Ei i ne, bangci a, ei i huang sung ang lutte bek kidal hi na. Tua dan a Tonzang lak kik ding ci khawng a hi Zomi Women Power ahi zong, mate ZDF ahi zong, We Love Zomi ahi zong, tua ding a fund khawng kidong. Tua dan khawng hi ciang a pawlkhat tawh lai hi a mi khan pawlkhat in ei pen na thei a ma a lah tawh a kipawl hi lian. A ong mu lian uh ei cia tua kuat khat pen e nang koi cia phi sin nuam na. Ei pen ma a lah tawh a kipawl. Ong ci den kei pong mawk e, i kipawlna om maw le, tua zong kidong mun mahmah tua, i kidot kik kikna pe a tel nai lote a ding maw, tu dong mah kicici lai te maw. Tonzang, tua dan a gal kido, ZRA ten gal a va do phei ciang a, ma a la lam pan a huh om maw le, galkapte a huh om maw, drom khawng tua a khiatpih om maw, cih khawng e. Tua dan a tetti khat vei zong om ngei lo napi in bang hang a tu ciang mah, tua dan in a ong gen den uh hiam? A kipawl uh, a kipawl lo uh bel ken zong thei khang. A kipawl phial hi le, kiho phial hi le zong ei zong gen lo dih te maw. En zong a kipawl le kipawl lo, tua dong bel va sawk kei hang. En ai hang ei i gup pen i Zomi galkapte hi lo. Tonzang lak kik ding photphot a maw. Ina kipawl kipawl lo cih bel, a makai sungah galkapte tawh kiho lian ding zong a mi ka theih om khol kei maw, kiho thei lian ding. Kei bang kei theihna ciangah kei battanah ci mai ni. Ei sang hoh CC te amau Naypyidaw khawngah zong ulian nih le thum om uh hi maw. Tua khit ciang tun party nangawn a thang khin huai ve si, kha lam ci mai ni Chin lam ten. Ina kihuai phan het lo e. Ei a pen kido, kipawl, kipawl cih pawlmawk in a tua tawh ong do theih nading uh a paulap uh hi a ci mai hi. Tua hi kei leh kipawl ong ci kei leh ong mawk do leh, minam vai suak ta e. CC bangin a, nidang CNF le, ei a ZRA te in a nidang, ceasefire dan maw bang ei a kilem nading, kikap nawn lo nading sa cheu khawng a na bawl ngei khin huai ve maw. 2006 kim khawng hia le. Tel keng ina. Tua dan hi ina, tua dan khawng a nei hi mawk ei ciang a, ong mawk kap mawk leu pen lem nawn lo e, minam khat le khat kikap ung hi ta ding. Ai ciang a, ong kap theih nading uh, paulap a zonna uh hi lel in te a ci hi maw. Tua hi kei leh, galkap kumpin tu bang Tonzang la kik nawn dih leh, amau a dia haksa nawn khol dih ka ci a. Kei bang a kipawl le kipawl lo, kipawl uh ci zong ci thei khang, kipawl kei uh zong ci thei keng, ai hang ina hi pen bel, paulap hi lel in te, amau zong, amau lam pan zong kipawl uh hi ci ding ina, la ding hi leng, i gen ding tam peuhmah maw, a CC te hi ta leh, a kua kua. Tua khat in mawi nge, kong a kitel diam thei lo. Telei kitelei. Tua le hi CC ten hi ei gam lama hi dana ong ne cheh nop detna pe a hang bang dana na mu a, bang hangin umna? Ka upmawh bel hi lentang dung teng hi boundary trade teng khawng mah hi lel in teh. Bang hang hiam cih leh Kawlgam ah hih India lam boundary trade pen income a tam penpen maw, a tam nihna hiam khat ahi ve maw, a kiciaptehna. Tua hi mawk ahih ciangin tua mun teng hong deih tawh hi na na om kei bang maw. Tu laitak bang gam hoih lo hanga lampi tuamtuam tawh mawtaw pai veve, sum a lut ziahziah hi ven. Gate bawlte khuasia mahmah. CDMC in zong gate bawl ei, PDF Zoland in zong bawl. Tua khit ciang CC lam panin zong bawl. Sum tampi piang ngau hi ven. Tua nangawn pen tu laitak i gam hoih lo ahi ve. Tua hi mawk in i gam hoih mawk leh tua teng khempeuh amau control leh tua hi lel inteh, khop mahmah, sum le pai hang mah hi lel inteh. Tua le power maw. Tua bia kum khat cin cia review kikna ci dih ni. Bang hang cia memory a hong dawkdawk ai cia maw, nungkal sung bang mate. Zomi Women Power bang kipan ding a, ka kikupkup laitak, litlit laitak hi na, kum khat cinna in a, hi CC te i gam ah hong lut zawh mate, kum khat cinna cin a, a ki question kik ci mai ni. Ok, Pi Lulu, nang ngap ni ngei, nang na dot nop om leh hong na dong ziahziah leh. Mai, a zak nop di vek. Ko teng pen a naupang kikum, a politician hi het lo ka hi uh maw ci khan maw, mipi lakah a kum tawm mahmah milmel, Kawlte pau dan le naingai hi ta ma sangin a tetcua lo siatu cih dan a sen hi zaw maw. Itna veina tawh, naingai hi theihna le pilna tawh hong kikum kei le hong bel ko teng zong hong kikum khelkhel lo ding ahi hang. Zomi itna veina tawh hong kikum khawm hi ung maw. Ina khat veivei ciangin san dan muh dan a kibang lo zong om mai ding, naupang thei mahmah lai mate. Ci taktak leng Zomi a ding hamphatna khat om le ko teng kekkek khon ka ngah masa tam khawng cih khawng lungsim bangah om maw. Ina i nang ngaihsut dan maw, Pu Sawm Lian, hi ta le, mah sui ta le, i kikum zak ding hi teh. Hia video khat zong en pak phot le hang. I lawmte na dena, i sala kimante, kikhahnate en kikum to le hang. Tu laitak hi le, khat le li kikhek, a ci tawh mate a lungkim phamel lo zong hon khat om hi cianga maw. A kikhek tak mah hiam, a kikhek tak lo hiam cih khat mate. Amau a kikhek ciang thupi ka sak veve na mate. Hoih tak mah a, pastor te muh a, tua khit a khuanu khuapa te muh a lungkim taka kikhek, a sung a kikal ah bel a buaipih mahmah mate. Zomi Zogam a it viuveu, a mi a it viuveu hon khat pen ina na khanciam mahmah ding hi cih kimu thei mate. Ina thautawite zong kuamah le kuamah kinawngkaisak vet lo a, amau hoih taka kikhek ina. A video tawm khat i lak pak dia. Tua khit ciang kikum ni, a kikhek tak mah hiam, bang dan hiam cih mate. Khat le li maw, khat le thum maw, kikhek tak mah hiam mate. I vai kisem het lo ding hi ina, tuna i hun zatna ding tawm khat a kipan thei ding kan nakpi takna lungdam le san ding ina, ya, Reverend Sia Khual, Sia Khan Lo Khual ina kipatna thu le sak ding a. Te hong te maw. No ten pen, si lu pan le. Si lu lai pan. Si da ba hong tun ten da le maw. Ka tua le. Tua bana, ko, si ba pan ang kalsuan te lam pan ina, a khatna, Cinkhau sapa, ang in de lo. Cinkhau sapa maw, i lam ciang, i lam pai ciang, ina haksatna mah le mah kiang ngen thei ding. Tua bana, ZYA makai kipa, i gen le, amah pen Pa Mang Bawi, i Mang Bawi lo cih thei, amah pen Pa Sawm Muan maw, Pa Muan cih thei. Tua ciang ina, a bana, Pa Cin Dal Cin, i gen lo. Amah zong Cikha, ya, vai khempeuh a van kawikawi maw. Tua bana, ya, man zat pen, Sia Sum Pi maw. Ya, amah zong, nong pai kha ka kimu kha ka le tua banga, haksatna i tua le zong amah zong kop thei. Tua bana khat special ka mention lo, Sia Sum Mang ning den le. Amah Sia Sum Mang ina, lian le nei lai tu ka tampi. A tong ge to pak mai le. Zoland a piankhiat in zong zia le, Zo ding a pian hong tu. CDF Thado, CDF Tonzang, ai zong a piankhiat in tua ding a kihanthawn zong hi masa lo, sak a sak lo. Beng khawm ne vekin. Tonpih suk leng sim. No, hong pia khia, nang in, i cihsa mah bangin ah, i kual lai sam i cih tak hong pen. A thu lei mahmah, a thu lei mahmah, Thahdo lam a ci a, Saipi khop. CDF Tonzang le CNA te kipawlkhawm a, a sat uh ahi Mualpai sakhan pen, April kha a date 3, 2025 ni in, ZRA EC in i bulh uh a, i biak Mission Malki langkhanna le ompihna tawh kinggual zo in i hawlkhia zo hi. Ahi zongin CDF Tonzang makai Zo Mu Mung i hemna a na thuak kha i mahmah ahi sanggam CDF Thahdo galkap mi 50 in kihel kha a, tua lak pan mi li pen Zomite sanggam unau khat i hi ci a, i pom lam phawk kha ding, ZRA EC tungah lungnop khamuanna zong om hi cih lametna nei ahih manun hong ki-ap uh hi. Tun ah mi-apna kipan hi in ah, Tang Khup Lian Nang, Tang Lang Sian Lian, Pa Thang Seng Ngam le Tang Kham Khan Khualte, amaute lunggulhna bangin eite sanggam unau khat i hihna kiplet kawmin ka nek bang uh ne khawm, ka dawn bang uh dawn khawm, beel sung khat sawk khawmin ka kikem uh hi. Ni 17 May kha 2025 ni-in hih mi lite amaute pumpi taksa le lungsim cidam takin CDF Thahdo makaite ahi zongin a sawltak khuasung mite tungah ZRA EC in hong ap uh hi. Topa in note tungah thupha hong tungsak ta hen. Zomi Revolution Army zat lam pan sa in ah, a kuakua hih lai pan sang kalsuan itna nei, Jesu Khrist a nei mi khempeuh vek tungah ka zahna salam pia masa ing. Tuni a kei kong gen ding in ah, nuam lua ka hih manin ah, bang pen gen in ah, bang bangzah in ah pan ding cih zong a hong gen thei kei liang ing. Ko in ah, galmat ka hih un ah, a si ding in ah, lametna nei. Tuni ka sih kei leh nidang ciang a si ding, tuni bel ka sih ding hi ta, sa bang a sa kisat bang ta ding ci a ka ngaihsut laitak in ah, no in ah, Pasian na nei in ah, no in ah, itna na nei in ah, ko na gal uh hi mah ta leng, hong gal bawl het lo in ah, tu ciang nong hih zah in ah, nong itnate uh, kote tungah nong itnate uh, nong gal khiasak un ah, tu in ah, ko omna lam uh a mipite in ah, na itna a gal khiate uh a musak thei ding in ah Pasian in ah hong ompih ahih manin nakpi takin ah zong ka lungdam in ah, kote in ah bang gen leh, meisoi kong e a sa, zan khit ciang a cih bang a, hih pen ei in zong mailam ah i tangthu gelh a kipatna ding zong hi in ah, hih pen a kigal thei dingte zong kihi lo in ah, a midang le midang zong kihi lo. Khamungte khawng bang hi zong, Palete khawng bang hi zong, ko kum lai pan za bang a kham te khawng, a kibang te khawng bang hi in ah, a hiang a hih dan na kisep khang na hang bang hih dan a kituak to duk hi in ah zong, nakpi takin ah ka lungdam. Cikha ko mun ah, noma nek bangbang nong nesak un ah, noma dawn bangbang nong dawnsak un ah, dam lo ka hi in ah, nisim in ah, ka to in ah nong paipih den un ah, hun man in ah nong paipih den un ah, sungsun nong on ah zong zate, en sukui a bang a bang kim ah, noma in ah, kong na mun thonginn sung bek, den in ah nong hisak un ah, a nek tui on bang nong on zong, tasam lo in ah nong pia un ah, na gal uh hi mah ta leng. Minam tungah itna na neihna hang un ah, nakpi takin ah ka lungdam. Ko sangin ah na picinna uh zong lak zaw hi uh cin. Ko sangin ah long picin zaw sa, ko no bangin ah long picin zaw kei ung. Bang pen gen ning cin ong a nong ka thugen ding ong a nong thei kei liang in ka lungdam lua. Ka lungdam lua hi mai. Tua in ah no zong thungetna hong phawk un, a kua kua na thungetna hanciam ni. Mailam ciangin ah hih i gam uh, i gam sung uh ah ei le ei kikap. Tua bang ka ngaihsut hang, a hang zong thei kei liang in, bang a kici, bang hang tua mi, hell thawh thu le mi, Gianthawhna hanga ei le ei kikap, ei le ei kikap bawl ci zong mailamah hi a bei nadingin a zong Pasian in hi danin a ei teng zong hong suktuahna na ko teng zong hi danin a no khut sung tungsak hi dingin a zong ka lamen ka um. Mailamah Pasian in hi i kimuhna zong mailamah ei mailam tangthu ding ei kilem theihna ding ahi zongin a Pasian in a kipatna zong hi zong en la. Tong ka gen dan in thei kei lian nuam lua ka hih manin a no tengin zong kei kong gen theih loh hangin a ka ngaihsutna zong theisiam ding teh ka nuam dan ding uh ahi zongin a theisiam ding ka hi in a no mai na zong a kawlkawl a ka ngetna hanciam mailamah i gam sung uah ei le ei i kibuai lohna ding uh ko zong nakpi takin a tung ko teng hi. Hoih takin a nong suahtaksakna uh hangin a ko teng hi tungah na itna ka nong vaikhesakna uh hangin a makaite zongin a ka tungsiahte zongin a ka mipite zongin a no i na itna ka uh a mu mipi peuhmah in a i pu bia hoih takin a ngaihsut ding in ko tung ta. Ina zong ka gen dan in thei kei lian in nong piak na ka nuam. Tel ding a kong vai ho le lungpi khual taka a bul a kong pan ding a. Tulai hun zong a lem lo zong om thei te maw, sawt ta in a, a tampi hong gen kei ning in a Lai Siangtho mun khat hong sim ning e. I theihsa sai lo na mahmah. Late nambat 133 tang 1 ah. En un, sanggam bangin mite pumkhat suak a, a tutkhop ciangin bangzah in hoih in nuam ahi hiam. I Lai Siangtho simna tungah i tamciat Topa'n hong pia ciat ta hen. Amen. Sanggam CDF Thadou-te tungah a vaikhak nop in a, tua kigensa teng ei Zomite in a kido thei, kigal thei ding zong hi lo maw. I minam a kibakbak, i Pasian kibak. Pasian khat a bel hi. Sihna pana, denai cih tak in a, sihna pana a thokik mi li mi nga te maw tulaitak ei teng sungah om hi. Tua pen bang hang hiam cih leh hang, itna i kineih man, i sisa kinai, i Pasian khat ahihna tawh tuni in a hih ci bangin a mi li le mi khat kikheng cih pen ngaihsun le hang mihing lam pan haksa mahmah maw. Ahi zongin a ZRAC te in a itna kinei hi. I gam i leitang kikhual hi cih pen tua pen phawk in, inn lam na tun ute tuate makaite kiangah gen in a, nidang kipiakkhiatna i neihna tungah eite minthanna hi lo in a, vana Pa minthanna ahi theihna dingin a tuni in Pa Pasian, ka lei Pa Pasian itna, i Topa Jesu Khrist hehpihna thupha le Kha Siangtho kipawl ding in tu le tawntung ei teng tungah om den tawntung ta hen. Amen. Mipite in bel mu nucin, ken bel ka mic hong kawm ka hih ciangin volume hih kha lo in a mate. Tua hi in a hia comment te i sim ciang bel i kah bang suak kei ei ci-in a, kei bel dente ka dam et kik ding suak in cin mate. Tua pen sullam khai, a kikhekna vai mah hi lo ia. Ok. Lam khai le. Tua le hi tungah kikum ding ci-in a i ciangin Pi Lulun nangman hong zom suak ve le maw. Ok. Ina, i muh dan in a mate. Pawlkhat in mi khat le mi li a khek tak mah hiam ci-in a, hia i zin mangpi a i neih mate, Pu Sawm Lian in a, a khek tak sa hiam, khek tak sa lo hiam. Hih video te i et ciang thupi ka sa mahmah mate, i kah zong a suak takpi. Ei unau sanggam khat hi hang a, bang hangin a hih danin kigen siasia mawk ding i hiam mate, kitawngtawng lel ding i hiam. Ei teng mah kipum khat peuh leng bang hanga i sangte kihong kik thei lo dinga, bang hang i gam kizun khawm thei lo ding ahi hiam. Mite khutnuai a om lo in a, beh khat phung khat i hihna, lungsim picingna i kilakkhiatnate mate i muh ciang i khasiat zong suak, kuamah gal deih kuamah om in um keng mate mipite. Hih zangin a i kipum khat theih kei zawk lai leh pen piang nawn mahmah lo ding. Dena video te i muh ciang i khasiat suak kei ciangin a Pu Sawm Lian in a i zin mangpi mate, nang e le bang danin na feel hiam cih maw, tawm khat tong tat chet ci ni e. Hih bel i muh ciang ei zong i dip ngekna pianpian mate in, a masa in a tua nong dot ka dawn ma Zogam le Zomi a dinga kipiakhia nuntakna a bei khin salphate zong ithuai mahmah, zahtakhuai mahmah maw. Tua khit ciangin a, tu laitaka kipiakhia tangvalte a kuamah peuh Amau zong ithuai mahmah, zahtakhuai thei mahmah, gamnuai ah, hoih le dai nuai ah mah tawh, gam le lam a ding a kipiakhia in, a kisap le zong a nuntakna uh a bei zong a phamawh a sa lo a, a kipiakhiate uh hi in ah, hih teng panin ah hong nusiasa hi zong tu laitakin ah mapang laite hi zong na kuamah peuh hih teng pan i itna le i zahtakna gen nuam masa hang maw. In ah i question tungtawn a pai leng bel, li le khat a kikhektak mah hiam cih in ah khektak lua, li le khat bek hi lo lai. Site le ei ate Dalkhai Khualui le Taulem kikal ah a kikap ciangin ah amau zong honpi khat si. In ah ei aten a liam tawh, a liam lo tawh nih le thum bang na na man veve un. Tua mun ah i sanggampa Sut Lam Khai pen na na matsak khau ci mai ni. Tua a na matsak uh ciangin ah bangbang hi leh ci. Ei a hi mawk in ah i sanggam hi in ah, gam le lam a ding a kipiakhia khat, tangval khat hi mawk in manpha mahmah ci mai ni. Tua hi mawk ahih ciang a, tua kimat tung lai-in zong ei matte tawh kikhek ding cih mah a kigel masa hi in ah, ZYA te khawng mah in ah pan na la in ah, ei matte a dam tawh, a dam lo tawh, na na piakhia kei uh. In ahih hang amau ei a pen pe nuam lo. Tua khit ciang a i thau matsakte khawng hong ngen uh, hong kal un ah, a tua nengneng teng tawh hong lem nawn lo ci mai ni. Deihdan ang amau lah hua lamah na na puak gai khin ta, a gamla lamah. Tua teng tawh hong hi toto in, nung lamah i matte nih zong tun bel kikhah khin in ah, tua tawh zong kikhek ding, a hun hun a bel kikhek ding, i sanggampa i galte khut a mat laitakin ah kilunghimawhna bangci le suakta thei ding cih bel a kingaihsun ding hi in ah. Hih mun ah bang om hiam cih leh, site in ah bang zang lai uh hiam cih leh, Sut Lam Khai pen si khin ta hi ci in ah, a nu le pate phone na na ho uh. In ah a tua ahih ciang a, ei a ten vui bawl kei. A vui bawl khit ciang a, si lo hi ci kik in ah, ama i kampauna teng a video file hong leak khia kik cih dan hi in. Tua dan khawng a nai ngai in kimawl un ah, a tua site in ah tua dan khawng a hong khem uh ciang a, ei hong langpang vette ci mai ni, Zomi veve a hai pawlkhat in ah tua tungtawn a ko siatna khawng hong bawl mahmah lai maw. Tua bang khawng hi in ah, tua lai khawng site i hong kimawlpih dan a na mahmah khin hi in ah, i sanggampa i ngah loh banah. Tu tungtang ah May 4 le 1 i kikhek ciang a, khektak mah hiam cih ciang, ei a khat, ei a hi ven, i galte za i hi zong ei a khat pen ithuai zaw lo dia maw ka ci a. Li pen khektak lua, za hi le zong kei bang bel, kei i khut sunga ka mi khat ahih le bel ka galte za ka man zong a khek ngam ni leuleu. In a nak khektak lua. Bang hang hiam cih leh, i galte cih pen ei hong that ding, hong susia ding, i mun i mual teng luh ding a hong paite hi in ah, ei a ding a a ithuaina khat zong om lo. Ahih hang ei a hi cih ciang a, i gam le lam, i gam le lei a ding a nuntakna piakhia liang a a ding khat pen ei a ding a ithuai lua mahmah maw. Nutsiat theih hi lo. In ah hih pen kiman kei ci i om le bel a lamdang hi zaw inteh maw, nak khektak lua hi cih bel kei i ngaihsutna hi, hi bel maw. In a dang om lai na, hih tua teng mah hi mate. Hi ei mate. Lungdam ei. Bek tham lo a, ei i gal i ci phial zong in ah mate, i lang i ci phial zong in ah ngaihsun leng, a nu a pate lungdam zaw mahmah kan ding den a, video te bang i ngaihsut ciang in ah i zak tek mah hi mate. A si ding a a kingaihsun khinsa hi ung mate, hih bang a hoih taka nong ompih, nong kep nong khoina te hon lungdam ing ci in ah lungdam kiko ngaungau mate, amau zong a si ding a a that nuam a, a pang hi ta phot hi ven mate. In ah ci taktak leng lawmte khemna nuai ah ei teng a kitawngtawng hi la li ve, siang gen taktak leng ei le ei a kithat ding a kipang. In ah a lem loh ciang a, kisurrender in ah i thah nopte kiang va tung pen ci taktak leng pen a kithat ding mah hi mai e maw, thu taktak a. Ahi hang kikem, amau zong a si khinsa mah a tho kik a bang kingaihsun mate, i kikhek tak ciangin ah hua lam a nu le pa zong a lungna damna zah in ah ei zong lungdam cih tak a a kilungdam mate. Israel ten zong amau minam a it taktakte in ah amau Israel khat le a gal Hamas te bangzah bang khek a len nunglam bang 47 phialphial hi viau mate a khek uh khat ciang in ah na het lo hi mate. In ah mailam ah ei le ei kido sese lo in ah Zomi mah dinpih tiuteu lel hi na hi le hang i gam sung nuam mahmah dingin um ung ei. I kido, i kilem kei leh bang om ding hiam cih leh tun ko nupiten bang zong gen cih taka gen mate. I gal sungah, i gam sungah CNF te lakhia ding, i makaite hong kipumkhat un la, CNA le ei Zomite hong ki-uk khawm ding, ki-uk lel ding. Tua khit ciangin ah bangmah nawngkai buaihuaina om loh nadingin ah hoihtakin ah Zogam puah ding, zun ding, kembit ding cih a tuamtuam kammal hoih thei penpen tawh kigen den, kigen den in ah, ahi hangin ah ei Zomite pen kipumkhat thei mahmah lo, kipumkhat thei mahmah lo i ciangin ah nidang bang hileh, kei bang hileh bang danin feel ka hiam cih leh gen kha lo kei ciang a na sa pha deuhdeuh e, CNF te hong tun ma. Ahi hang bel ken bel tun bel ko zong dena i gen danin a piaten zong cimtak phial ta ding mate, a genten zong kicimtak phial zah dong ding e na, a zaten zong cimtak phial ding. I bil dim tek ma kigen ziahziah mate. I itna i gam le bei i it dan bel deih tak ma kigen ziahziah. Hih zah a kigen i kizuih nop kei le bel nidang sangin ah a siahuai zaw i gam sungah hong tung ding hi cih pen kei i lametna hi mate. Kigen ahi hang ei kipumkhat tuan, kipumkhat nuam tuan lo. Mate, thu ngen in ah i mawhnate kisik in ah Pasian maipha zong khawm in ah khat le khat mawh mai kimaisak in ah i gam i puahkhop i zun theih ding kim, i zun khop ding kim lai. Sum le pai in ei hong khen maw, hauhna banga khat le khat kiliatsak nuam luatna in ei teng hong khen maw mate. A kiniamkhiat zaw ding ki-ut lo, gal le sa bekbek a kingah to, kidem nuam toto a tawpna ah Pasian thukhenna zong i gam sungah hong tung khat pelmawh ding mate. Thungetna tawh dal ciat lai ni, bang hiam cih leh hih thauvui thautangte pen a sau vei lo in zong hong tung thei hi, kei bang ka lungnuam het lo maw. Ko zong, en zong ahi thei zah in ah kido lo ding, kikap lo ding ut pen. Ahi hangin ah nidang a piang ngei lo zah dongin ah i gam sungah a lauhuai, a lipkhaphuai, thauvui thautang hong kinawk kha ding a tai zo lo mipite Pasian kiangah thu na ngen un, Lai Siangtho na sim un la mate, thauvui thautang panin hong honkhia thei Pasian kiang, Pasian tawh na kinaih mahmah un cih pen hong vaikhak nuam ing. I gengen hanga ei mite kipumkhat in Pasian maipha gawh zong khawm le hang, Pasian in i gam hong damsak ding a, Pasian maipha zong ni gal deih khang ci ta le hang, kizong khawm nuam nai het lo ahih manin mate, hih mawhna maw, hih Pasian mai-ah i cihtak loh luatna maw, i gam sungah sisan naisan a dim mang hi ta mate. I sangte la kihong thei nawn lo, i gam sung zin nak lin lo mahmah hi mate. I mawhnate, mipite zong i mawhna om lo ding hi, makaite zong i mawhna om lo ding hi. Kei pa keng hi, hih tengah kei ki-involve kha keng cih hi het lo in ah, Pasian maipha i zonkhop kei leh a nasia mahmah gimna pen i Zogam sungah hong tung khap ding ahih manin ah, Pasian kammal bek mah in ah, Pasian kammal le thungetna bek in ah hong dal zawh hun om ding ahih manin ah, thungetna ah nang le na innkuante na suahtak nading tatsat loin thu ngen in ah Lai Siangtho na sim un cih i teng panin ah ken hong vaikhak nuam ing. Ka lungsim ah om lo mahmah i cia genkhia hi mai maw kei bel. Hi na. Pi Masun na hong gen diau. Zang nop ei, zang nop ei, tua na a gen khit zel ding mah a kisam hi hang e. Ok, tua le ko teng bekin gengen kai ciang tu laitak live a en mi 260. Question khat dong dih ni maw. Tun kum khat cing ta bangmah gim lo ta ing, tawl lo ta ing, ci nai hu leh i vek a khawl mai ding maw? Mate. Tua hoih sa zaw maw, ai kei leh bangbang hi leh Zogam Zolei ngah kik mateng khawl lo e ci ding maw? Comment hong pia dih vo ko a paupaute zong maw? Hia khat in Pi Masu maitai kei si ci, maitai zo lo e no, star la hong pia lo hi veu te. A ko gim liang a, i muk cim lo kei liang a. Om in a no, na thau zawm lo ta maw, te le ko zong thau zawm mai ding maw le? Ci question khat hong dong nuam ing ei, comment hong atsak dih vo. Tua le Zomi Women Power te zong awng awng nawn dah ni, We Love Zomi te zong awng awng nawn dah ni. Hi ci in ah Zogam ah a piang bangbang piangsak mai ni. Ci zaw nai vua, ai kei leh hanciam ding maw. I vekin a ma pang kik ding, thasan kik ding hiang. Kum khat cing ta. Hi dan a paipaisak lai ding maw. Second year ci omsak nawn lo ding e. Ahi dia. Kum khat sung thuak khin ta. Durian ni, ni pat le ci khong kibawl nuam nawn lo e. Ahi a guai. Live a ten tua khat hong dawng di vo guai. JS Khai in bel khawl ngei lo ci, okay. Zogam leitang ngah kik mateng khawl lo ding i hih theih bang tekin ci. Okay. Khawl lo e, okay. Comment te in, tuate khong zong ko zong maw, ka thalak kik na hi. Ka gensa dan a kum khat cing ta, ko zong tired ta. Exhausted ta, na thei a, i awt awt hang, i sum la bei e, i hun la bei e. Ko nupa bang hi le ka hun uh bei ci tak a bei lai maw, ka lawmpa bang mun thum bang a Zomi a ding hun kipia kei in ah. Inn vai lo vai, zi le ta vai, nangawn khat veivei ciang a, a vek a, bang a, a cut off hun tampi tak om e maw. Tua hi ciang a, mipi lam pan a tha nong nem uh ciang a maw, ko zong tha nem. Tua hi ciang a khat le khat tha kipia tek ding. Tua comment te nong sim dia Lulun nang. Laisai khawl ding a ci mahmah om lo dan hi. Hong sim dih o, nasia takin ah. Sam nei koi teng pan hong sim zezen ding ka hiam aw mate. Tua vai tawh kisai in ah tawm khat gen nuam pong ing ei. Gen o, gen o. Koi le hih bangin ah Women Power, Zomi Women Power tawh kisai nong dinkhiat uh, minam a ding gam a ding a nong kipiakkhiat uh bang hang ci leng dong leng bang ci ding, minam le gam le lei na itna hang mah uh ahi ve maw. Ina tuni ciang dong ding a bel a so ina ei zong khat veivei kithanem thei ta ci ina ahi lua hi, thanem bel maw. A kuamah peuh a kithanem thei lua. Ahi hangin ah hih munah kei thalakna bilbel tha kong piak nop. I minam pen, i it pen kikhawl thei lo e. Tua ciang i gam le lei pen kici khawl thei lo, i lak kik a kul hi na i mun i mual. Tua hi na tu laitak bang bel i Zomi sungah ci mai ni. Mi khat kia i ngaihsutna tawh kikalsuan hi lo. Ngaihsutna kibang lo tampi tak kigawm khawm a kikalsuan ngeingai hi na, tua sungah i kituahna zong om ding, i kituah lohna zong tampi tak om ding. Makai sung bekbek nangawn a zong nih le thum pha leu zong a kituah lohna zong tampi tak om ding. Ina ei a nungzuite a kipan, ahih kei leh ei hih bangin ah fan a zongte, supporter te ahi zong i kituah lohna tampi tak om ding. I deihna khat bel om. Bang hiam cih leh i gam le lei en nuam taka uk thei ding, i mi i sate na nuam taka nuntak khuasak zia ngah ding cih pen i lunggulhpi pen ci mai ni hi. I lunggulhna, i itna, i deihsakna tawh kikalsuan hi na. Ahi hang tua pen tuni ciang dong kingah nai lo. Ina i tha zong nem thei, ahi hang lungkiat het lo. Thang pe nuam ing, bang hang hiam cih leh Paunak sung mahmah zong Paunak 24 a neu 10 na hiam khat ah, haksat hun ciangin na lung a kiat pahpah le mi gina lo ahi hi cih hiam khat hi ua. Tua hi na i haksatna bel tampi tak om lai lo ding. Zong kituaktuak to lai ding. Ahi hang i mailam kalsuanna haksatnate tua tun lung kipah mawk le hang mi gina lo kihi ding e maw. Tua i ciang a kithanem thei mante ahi hang lungkia lo ding. Hanciam tantan ding cih bel a thakin ah a kuamah peuh, inn lama om, Zogam lama om tangvalte hi zong a kuamah peuh, ei gamdang a om supporter te hi zong i deihna, i tukna, i tun masiah lo. Lungkiat het lo ding. Dena Lai Siangtho mah bangin ah pom tinten a mi gina i suah theih nading a lungkia lo a i kalsuan toto ding a thakin ah hih Lai Siangtho mun tawh hong hanthawn nuam ing maw. Tua khit ciang Paunak lian 10 a neu 6 a hiam khat a zong om in ah tua hong sim vet lai deuh tha ngah kei ngei. An a lapa mipil hi a, an lak hunin a ihmupa in maizumna ngah ahi hi ci. Tun i an lak ding tampi tak om maw, i sep ding tampi tak om e. Ina tu laitak pen hih pen an lak lam hi na, ei a pen ei lam pan pen bang hiam cih leh gam le minam a ding a i tuh hun laitak tuh kei leng i lak ding ngam lo ding. Hi mawk ahih ciang khaici pen a hun bek a kituh thei in ah, a hun bei leh kituh nawn, kituh thei lo maw ta. Tu laitak ma i pan kei leh, lungkia lo taka i pan kei leh, tu laitak bang bel sum kidong tam in ah, supporter te zong sum pia zong kithanem mahmah ta maw. A kuamah peuh ei bek hi khang. A Kawlgam bup nuai uh tawnlai i tawh kisai a mapang khempeuh zong mi kithanem mahmah. A hiang i tup, i ut i lunggulh i tun nang pen lungkiat thei lo e. Tua hi in ah, a hun laitaka khaici tuh ding, thasang ding. Tua hi leh an lak hun cianga i an lak ding om ding e. Tua hi in ah an lak hun cianga i an lak theih nading leh khaici tuh huna i mutmut leh bel i an lak ding om nawn lo ding ahih cianga, kuamah peuh lungkiat het lo ding. A thakin ah ken in teng panin ah hih Lai Siangtho mun nih tawh bangci ding hiam hanthawn nuam ing ei maw. Tua in ah i vekpi in na sia lua. Hiang cih a thakin ah kigen hi a ngei, lungdam ei. Tua na gen na lungdam lua, lungdam lua. Tua lian bang maw, kei i thang pe nuam bang hi leh kei bang a kinei e. No teng ai-ah lo lua ka hih ciang kei a kinei hi zaw. Kei bang lungkia baih lo maw. Tua pen live a teng kong challenge na hi zaw ei maw. Tun bang ki-at ziahziah ve, Zogam leitang ngah kik mah teng khawl lo e, a ci bang at ziahziah. Lungkia lo ding. Tua hi leh tun kum khat cing ta. Nang Zomi, Zogam it na hih leh nang bang tengah, bang tawh mapang khin na hiam? Zomi tam penpen, Chin State ah Zomi tam penpen, i myone khat khahsuah kei. Tua pen kam bek cihna hi ve Zomite maw. I vekin a mapang taktak leng, a taktak kum khat zong a cing man lo ding, tun kum khat hong cing ta maw. Kum nih bel cingsak kei ni cin, ken tuni hih lai panin ah i vekin ah thasan tek ni cin, bang a le, a pi sa ka gen nuam ing maw. Ko nupa khong bel a lungkia pai ding te pawl hi lo, kei bang Zomi ka pom mana hih zah tang kiko lungkia ding hi leng bel tuma kum nih a kipan social media tungah a mang ding nu kai ve. Tuang ka hihna khat pom tite, bangbang kigen le zong pom tite kai ciang tuni ciang dong zo a paisuak zo hi na. Tua dan mah a maw, hih live a ente Zogam Zomi ei a hi la kik ni na cih uh leh bangzah kihel khin na hiam? Koi tengah na hun bangzah pia khin na hiam? Na sum bangzah pia khin na hiam? Mate, bangzah thu ngensak khin na hiam? Sum le pai a lem kei le zong thungetna tawh ahi zong mate bangzah mapang khin na hiam cih hih teng panin a challenge ong gen nuam ing, ong ngen nuam ing. Dena, Pu Sawm Lian gen dana hi leh tulaitak pen khaici tuh ding a hoih mahmah hun hi ei maw. Tulaitak pek khat na piak pen man nei mahmah. Zogam i lak kik khit khong ciang 10,000 na deng zong tua pen a kizat nang zong om nawn khol lo, sum zong kisam nawn lo. Tuang tulaitak Zogam Zomi in sum kisam mahmah e. Zogam Zomi, Zogam i lak kik ding le sum kisam e. Tua khat ong gen phapha nuam ing. Mu mah, mu mah. Tun pen Zomi hih papi a en 260 lak pana nungak khat in mate Kawl, Zogam galkapte a ding cina 300,000 ong pia ei maw. NSS Honey in maw. Tua hi na tuni a ente bangzah ang kihel thei ding na hiam ci zong gen nuam ing. Hih ta dollar 5,000 pen bel um ding hiam, um lo ding hiam, a mi na en phot dih bo. Hih ta piang We Love Zomite member hi leh man mai thei ding maw. Oh, We Love Zomi ahi leh man mai thei ding maw. Topi ta piang cih khong om hi na, biakhiatna bel a hat hi. Maw, We Love Zomi. Dollar 5,000 pen koi ah pe nuam mai tam ci lawp lo ta hi se na. A taktak bang hi leh i ci bang a ling hi ta. I zat nading tam lua, i zat. Zomi Women Power bang 5,000 pe lian ding hi leute ko tu zan zan thapai non stop a live kha suak ding maw. Kuma su ken zong kong pe thei dia, pe thei lua. Ya, Zogam Zomi ZRA te a dingin kha khat in USA dollar 50 ta bek tawh inn kim in pe lehang innkuan sung zawh loh ding om kei inteh ci. Tun maw, i minam dangte maw, i kim i pam ah te en leng amau maw kithutuak mahmah uh hi maw. A vek vuan nasem mi inn khat in dollar 600 kipia e. Tun Zomite kithutuak ding ci ZDF in project khawng hih ke. A pia pen kipia kim lo ai cia tu ciang a kigual zo lo e. I vekin ah i kithutuak loh man hi. Tua hi ciang tuni hih live ah na vek un ah hong challenge nuam ing. Mate, Pu Sawm Lian hi le zong dena khat in bang attack bawl maw, nang bang beh. Mate, kici, kei zong kah bia. Ko nangawn in Zomi hih zahta vei ka hi uh leh Zomi 100% si a lut ten bang hangin a vei lo ding na hi vuam ci-in ah hih teng panin ah khat vei hong no sawm nuam ing. Okay, hia khat in Dollar 50 hong pia ning ei ci, dollar 50 bek um pah. Peter Piang pen na en phot dih vo maw? I live man ciang na hopih khiankhian leu cin maw? Ok. Na hopih ning ei. Ok. A pia taktak ahih leh zong hih tengah khut i beng ziahziah sam ke maw? Pu Sawm Lian in check thei ven te aw. No, We Love khat in pan ahih leh bel um kai ve. We Love Zomi. U Thang in dollar 50 hong pia ning ci ei maw? Tuni kuan sum ciamteh ding, sum ciamteh ding zong kuamah om lo, keimah dan ding maw leh. Ei man na ciamteh kawm lel ning ei nang. Ok, ok. Ken Peter Piang pen hong en ning ei leh maw, a mel. A profile hong en ning ei. U Sawm Lian in zong na check sak dih. Oh, hih bel fake account hi inteh. We Love Zomi Peter Piang a hiam thei lo maw? Hi kei ven te aw. Hi ken te, hi ken te he. Tua a ngah dan mai na, lungdam veve ci ni. Lungdam veve ung ei, dollar 5000 cih limlim, i muh limlim zong. Ci bang a ling hi tan maw? Ong pe nuam. Hi limlim ei te maw? Ong pe nuam maw? A pe takpi hi leh bang ken zong pe lai ning ei. A tua e. A pe takpi leh bang ken zong pe lai ning ei ci. Kei zong ka bia mah hi ngei ci, a heng Zomite mah it pen ngaih pen ngei ci, NNS Han Ni maw, lungdam lua ei, nang nungak khat hong kipei lian hi ta, papi teng bel tu na kisuang lo tau hi na, hong pe ziahziah dih ta, ei ve den khong teh hong at ziahziah dih ta, hong en teng la kithei ei cia maw? Amah ei a diakdiak a We Love Zomi khong, Women Power te khong bang. Ei le i nangawn pawlkhat ten a sum uh kua tung hiam, Eastern Command in a huhna ngah ngei lo hi cih khong a hong kia demdem ci mai ni. En bel dem nopna khat zong om kei in, ahi hang en bel i piak zawhza kipia pia lel, i piak khiatte zong, i member a thei nuamte tungah kigen lel in, ahi hang kipulak lak lo lel ci mai ni. Ahi hang nonga bang ZPCC live a Sia Pau in a ZDF te, We Love Zomi te khong, Women Power piak te khong van gil leina kizang hi cih khong a, a man pulak e. Ei zong kipulak kul lo e, a ngahte in pulak kik lel e maw? Tua hi na, na khat a zong ko sep hi cih zong kisepsak kul se lo e. I deihna, i ngimna tungtawn a i piak hi na, i itna tungtawn a. A hang a tawpna bangci ei kigengen kul lo a kigen hi lel e, na pen. Thusim pen na khat peuhpeuh, thu khat peuhpeuh pen ki-im cip cih bang ngei lo maw, ki-im cip pen zong ngei lo. Tua lel na i sepna a man ding thupi, i piakna a man ding thupi. Tua thupi maw. Aw, Peter Piang a pen tel ta ngei, 5000 ka pia khin a ci dan hi. We Love Zomi ahi leh, We Love Zomi khong a pia khin a ci dan hi. Bangzah pia khin nai vua ci question dong kai cia maw? Cing, cing, hial man te, an khin. Dollar 5000 ka kihel khin a ci hi. No account khong hi thei maw, We Love Zomi te, ka member pihte, in lut kei ven, na na check ve maw. Hia, U Thang in bel ong khak khin i ngei ci dollar 50 maw? En pah leng hang mate. Tuni. Peter Piang nang zong tuni ko live a ong en kha nai ciang a dollar 1000 khong nong lot nop le zong kingai maw, ko bel fund kisam den ung ei Zomi nu hia. Piak ding bang a pia kholkhol, na piak kholsak in a cih bang a tam lua ei hia, San Hoih nu na huh nop tam peuhmah in maw? We Love Zomi le Hoih Bung ZPCC a se. Se, se. Se, se. Ya, oh, nang toilet ko Zomi Women Power ong pe nai lo nai ve maw? KL Suan in zong ken zong dollar 100 mah sung kiang khang ning ci ei maw? KL Suan in dollar 100. Amah zong a tawntung a live teng sial a ong mapang den hi. Thanem kei ni maw, i vekin a kiphi mah zel ni, a puk nuam om di. Tua a gei a ten nang zel ding e na thei a. Khat veivei ciang kei zong ka niam a, ka thanem hun om di. Thanem cih ciang hih a Zogam Zomi bek hang a zong a thanem hi tuan lo. I innkuan vai zong om thei, i business zong om thei. I thanem laitak mate tua hi leh a bangmah hi dan khawng zong kisem nuam lo thei. Tua dan mah no i mi khempeuh in zong ei i personal problem kinei tek e maw. Tua dan ciang i vekin a hi dan. Tun bang den a, ken zong ong gen, NSS Hani zong ong piak ciang a tun 150 bang kingah ta e maw. Tuni a, bang a, hua teng pan RS 500 ci ciang a, India pan a zong tun khat in ong pia ta maw, GPay na ding ci-in ong dong in a. Tua dan e, khat a niam, i thanem ciang a i gei pan a kihuh diamdiam leng tua hi leh. Tua tuni live a i ciapteh ding pen. Mai kum ciangin ah i Zogam ah CNF hong lut kum nih cing ta hi ci gen kik nawn lo ding. Maw, tua pen i vekin ah i sep khop ding thu hi ei maw. Kum nih cing ta hi ci vet lo ding maw, i vekin ah. Na ut uh hia guai live enten? Tua bel kum khat cing ta ci-in ah, a mansa teng bang a, samyong pian kik kei ca maw, kum nih cing ta cih thu pen gen nawn lo ding maw. Next year ciang. Masu ciang a 100 na pia ning ci e. Aman hong pia dih nei. Masu sai, masu zong hia khat in na khak khin tai ko kiang pan zam lian in dollar 100 hi pai. Kei kiang e. Nang kiang. Lai cio. No, Women Power te ka zak dan tu laitak project lianpi cih dan a na neih loh hang cina lunate kem khoi a zattu a nek le dawn ding uh cih khong tua dan pia cih za beng aw a man mah maw? Project bel tam kisai ka sep uh bel a tam lua ko maw? Ko maw, a liam a baite a dingin a i siang gen leng khat veivei ciang a meh lim zong kileisak zo lo mate, kipia zo lo hi maw kei ciang a ci-in a, ko bang ci ka hiam cih leh a liam a baite pen i theih bang mah in a, i nek a cidamte khat i pongman a nek tawh senpi lo ei ciang a ci-in a, kha khat a sa lei nading kal khat a khat vei ta sa a nek zawh nading uh hanciam in sum khak khin maw. Tua khit ciang a liam a bai khat om le zong ko huh ngiat panpih ngiat maw. In a, a min le a mipha zah pen ka kipulak thei lo mate. Kipulak thei lo ahi hangin a, tampi tak gal khat i kuan a, gal i kido le a liam a bai khat om nak le, nat veh in a na pai thei lo hangin a Women Power sum nong piak nak uh le a veh khin hi uh te mate. Zogam tangvalte a dingin a liam a baite meh lim khat na huansak nop le Women Power sum nong piakna hang un a amau ni kal khat a sa khat vei ta na ne kha hi cih maw, tua hi mah e. En mau nge ko i tat na in ta lau mate. Zogam Zomi thupha na ngah nop uh le hi, bang a Zomi Women Power hong kihel ziahziah vo. Ok, sum bang nak lut kei nong sim phot dih ning e. JS Khai in zong cet teng nih min gen lo khat ama nong pia ding ci ei maw. Ok, ok. Tua hi na, dena U Thang in ama dollar 50 hong lut ta hia ci, ban na check thei hia? Hong lut mah ei. Bana hong lut mah ei. Ok, hong lut ta ci ei maw. Tua hi na, tu laitak pen men long ua, bang a. Winyin do mi a cah sin laitakin hong ngat ziahziah bo. Lungsim sukha teng maw. Pu Sawm Lian zong tuni zinmangpi ciang ko bel zinmangpi ten bel sum hong khia zel in maw. Zomi Women Power nang zong nong khian nop le tu nong gen tok le te mipi lawp ding in a. A comment a lam uh mahmah keng 200 zong, 200 zong hong lut ei comment a a ki-at lo hang mate. Na ngai phot ve, na ngai phot ve, Pu Sawm Lian in. 1000 ci a. Ama zong bang ei a lek, ka thugen man ding nong piak na pawle la lap game hong sang ning in. Hong sang ngam kei ni cia. Tuni pi lo lo na nung ho pe na hong lo to lai pa. Tu khawng ni hong cih ciang a kei zong lawp tak ang tu hi ning lungdam mahmah in hong sap uh maw. Min gen lo in zong 200 thun ci ei maw. Lungdam mahmah ei, tua dan a anonymous tawh zong kipia thei lua mate, min na dawksak nop kei uh le zong. Ka cihsa dan a kum nih bel cing nuam nawn kei ang ei mate, tua lai i zong en ve ua. Kum khat lai a ciah kik thei pah ding dan a kigen, tun kum li bang sawt e, tua pen a Kawlgam mite zong i si lo lo man. Tun Zogam maw, ei i focus bel i Zogam. Tua ciah ei Zomi teng bel i kithutuak kul e. Mate, i kithutuak kei le kum nih hi dan tawh lai i mang piang ding a, tun zong kum li kum nga hi ta e. Doyin, doyin i piang nop kei le i vekin a tuni zan hi live a ngai kha. Zomi a kuamah peuh in hih Zogam Zomi a dinga, Zogam galkapte a dinga piakkhiatna na kihel theihna panin ah na vek un ah tha hong san un cih hih teng panin ah hong no saw phapha nuam ing maw. Ahi dia. I kum cin. Romeo Khuai rak pam ci maw, Meitei te ngial in cin. Nungai lei bra ci kol lo dia maw. Bang a hia khiatna zong i tel man mel lopi. Na dam hiam a ci nai tam maw thei lo. Oh. Hong at suk ziahziah lai uh le i, hong at suk ziahziah lai vong ngak uh ngei. I ciapteh vet nuam ei. Pawlkhat pawljakte pen kimu thei nai lo maw? Lai Siangtho pawljak pen kipek kilei thei nai lo hi ei mete tua zong. Ko a hiang a sumin na kem sitset ka hi uh maw? a lai a project ai le tua project a ding cin koih sitset mate, khatvei ciangin a kimu theithei zong om in te, tu le tu na kimu thei lo hang maw. Ina ko bel ka piakkhiatna teng vo bel video dah deih pahpah kai ve vo maw ka maw. Bang hiam cih leh i sum omna mun ah i lungsim om ahih ciangin en kan nuam. Ei dan, mipite in zong kan nuam ahih ciang video lak nuam lua. Ahi hang pawlkhatte long chong hi a hia maw, bang dan maw khat a video pen ko kem lel cih ciang om maw. Ina a video te om cih dan hi ei ko a bel. No na hamphatna khat uh kan theih ding min dinmunte a no piakkhiatna na piakhia na ko a pen kan ding te pawl lo lamah na pai kaih ciang ua, ahi hang kibang veve lel maw i piakna pen. Kibang e, kibang e. Ko bel a tua dan a thauvui thautang lam le drone lam hi khol lo zaw in maw. Galkapte kisap a lumu hi teng innkuan khat sunga nute sep teng mah ka sep uh kul ahih cianga tate kitangsap a pheituam sungten na leng dong a kipia nuam hi mai ei, bangzah taka khual ka hiam cih leh maw. Ina khat veivei cianga khat in khat bekin huh cih nik le puan a kipan mate kicing zo lo thei. Ka huh nop dan uh bel a kigen thei lo, kihuh zo nai lo mate, huh nop na teng a. Ka ciahna vai za nuam hang kici ve. Na ciahna vai maw? Ken zong comment mu mai na hong simsak ngam nawn lo e, bang hiam ci tel lo kai ciang a. Nang thu thu e, nang zong na sim kawmkawm nei ciam a. Kawmpi mah deuh. Ko We Love Zomite makai sung panin a ni leng a saklam ciah ding. Makaite tawh meeting nei kimuh khop ding cih liang la min. Kei zong bel a ciah sawm mah hi nge. Ina visa siau, hong ki reject khat vei siau kik. Ticket khong bang a book gai khin hi na, hong ki reject ina ciah thei lian lo. A hiang ka lawmte uh bel, ka makaite uh thum ciah thei maw. Ina ko bel a ciah ding nga le guk bang a pha hi na ciah sawm. Kei bel ciah thei lian lo, a hiang lawmte bel cidam a va ciah thei uh na, a hun ngah sung uh camp tuamtuamte zong khat le nih va pha thei maw. Tua khit ciangin i makaipite khawng tawh, Lamka Zomi Council khawng ahi zong, ZSF khawng ahi zong, tua khit ciangin ZRO cabinet khawng ahi zong va kimu cih ciangin nai ngai i kikum kei cih khawng ahi sangin i thapiakna va nei suak ve maw. Tua le, bang ci leng, hih a beisa hun a i kalsuan dan hi dan ci leng, mailam ah hih ci kalsuan leng a hoih zaw tam cih khawng a kipan kuppihna khawng a kinei hi na. Thu tampi tak bel kikum thei in, ahi hang genkhiat zak dingte pawl om in, genkhiat zak lo ding pawlkhat om dan hi. Tua pen kei lian bel a ciah, ken zong bel khemna dan a ka ciahna luite, nungkum sawn a ka ciahnate video le man post kai ciangin a ciah kizai hi, kei bel ciah keng maw. Ahi hang, tua bel hong khem mah zong hi zen a man ciang ka post khiat hi cih maw. Ina a ciah a ngun takpite na hong khem suak ka hih manun, nong na theihsiam ding uh, nong na maisak ding uh teng pan hong thum nuam ung e. Ina geelna tuamtuam tawh a ciah lo, bangci dia a ciah kinei hi, a ciah sawm lo ciah sawm maw. Tua khat hi. Tua khat hi. Ut teng a genkhia hing ci zaw ve. Hi khak lo teng a gen. Khia ci dan maw. Tua bel kei zong khem zo sitsen mah ci a taktak sa lian e, a ciah zo taktak lian ve e le visa ngah hi ven cia ci maw. Vanleng ngen man nong tu dong refund nai kei uh. Zo, limlim in a Zogam itna veina sunga pen bel metna sang supna bel a tam zaw mahmah dan hi veve mate, hun bei, sum bei. Aina, nang nungkum lam khat zong ciah khin nei a le, Pu Sawm Lian. Ciah ngei na limlim in a Zogam lai. ကြွားတာ မဟုတ်ဘူး ပြောပြတာ ci dan a kicuah bel khangin. We Love Zomite na, hi dan a, i tangvalte sungah ki upgrade ding kilunggulh mahmah ci mai ni, galvan khawng a kipan. Tua ciang a hih lam pan drone pawlkhat a kipia, a kileisak cih khawng teng le van tuamtuam va puak. Bah, kei ko dai a Lamka dong va ciah khai. En hua lam pan zong khat le nih leisak cih dan maw, tua dan hang tawh. ka ciah tawh kituak in ah ci mai ni. Tua teng ka puak thei, nong kum lam lo ciah mai ni maw. Pen ah ei lam bang a kipatna, Veilam Zomite i vaihawmna tawh kipan ci leng kikhial lo ding maw. A thu a, ai hang a credit lak nopna tawh kibang in cin la gen dah zaw ni, ci mai ni. Ai hang tawm khat dong ngaih teh. Piakkhiatna hong kibehlap ei, Masu na mun a. Ken mu man lo lailai. Yai, Malaysia pan zong khai khan cin na thei lai na. Aw, thei lua. Motorcycle. Motorcycle. Nunga, tua in zong nunga, May kha 22 ni mate. Tua in zong nunga 100 hong pia mate. Ina tua Malaysia pan JM Muan in zong RM 50 hong piak beh maw. Tua le India pan zong Zingsol in 500 mah a thun ngeina mun a na thun ziau. Na thun khin ta ing ci maw. Ei zawh tek hi a dena ka cih dana. Kum khat kai khin ta, kum nih i kai nop kei le i pang theihna tek a pang ni, sum tawh a pang zo ten pang ning. Ko dana speak out lam mate, a kam lam a kivat ten kam lam a pang ning, thunget lam a kivat ten thunget lam tawh pang ning. Tua pen en i gam i lak kik nop le i mapang theihna pana i thasan kul hi kei le kum nih kum thum ci dan ang paipai ding no ut maw ci hi lele maw. Tua hi na hita question khat pen hong dawng di ve vua ci heh ngap kei na. Hi ZPCC te muhna muh lohna pen beh hi ko i live tawh kisai lo ai teh. Tua question bel ko hong dawng kei nung maw. Hong na telsiam un cih zong. A hi teng pana kei host a sem khat kai teh. Na question te uh pen a mu lo hi lo maw. Tua hi dana khat le khat, group khat le khat, Zomi le Zomi kicih ding live hi lo ahi teh hong na telsiam un cih. Hi teng panin a hong thum nuam ing ei. A dang question hoih nono te ai le bel hong na dawnsak nung ei maw. A dang na theih nop khawng om le ai kei le sum nong piak ziahziah uh le hong simsak ziahziah nung ei. Star pen e le tuni tawm lai si e, na star teng uh bei ta maw, na pia ziahziah ve vua guai. Star tul val a pia om ia, kei man nong sim ning ei maw, a min maw. Star tul val a pia om hiam cih hong sim ning ei. Na question theih nopte kong dot khak kei uh leh, kong dawng khak kei uh leh zong dawng loh dinga kikhensa deite dawng lo ci khat in ah hong na telsiam mai un maw. Star tul val a pia bel Zua Siam Samte. Mate star 1000 pia ei maw. Lungdam mahmah ei, tul valte bek a kisim zel ei te maw. Khat le nih hong piate zong lungdam lo hi tuan lo maw. A veka sim ding pen baih lo ei te hi zaw ei maw, lungdam mahmah ung ei. Zua Siam na cih ciang bang i dip ko vat liang ei. Dip bang ko leng maw, hong pia lo ding zong kici thei la tuan lo. Mailam ciang man nakpi pia zong support thei ei maw. Lungkiat di hi lo. Mate hi a. Kipawlkhawm ngeingai thei veve, hong pia thei veve hi. Zo la le khat veve ciang Sia Pau Khai thugen kawm pak le hang lo lai a zong i buhte thakhat a min khawm lo ci maw. Nidang a ei bang hi le hi pen nuai uh hi lo hi, minam vai hi en ci gengen in lawmte na hai pen nuai uh i Myanmar pi luat miau i do a i do a i a ci mai ve ci tak le ei bel Zomi do luat miau i do a i do a i a kici mate a hiang amau zong tun zong damdam a ei lam mang paipai khat ve ciang min khawm veve ding hi mai hang ei kei a lamet bang maw. Pu Sawm. Pawlkhat ten zet i thapiak mana i minam galkap Min Aung Hlaing a gum sap pah kei maw ke. Ei zong Min Aung Hlaing deih khang e, a taktak a maw deih lo lua. Nidang a CDM movement bang pai tung lai khong kei bang ka sai ni khat sel a peng ei kai. Ina i deih lo dan gen maw. Ina ai i deih ei zong sum a dong ziahziah ve. I thapiak ding pen li le nga bang om. Tua ciah tua lak panin a dena ka cih dan a ei Christian mihing khat a nuntakna i masak ding bang a daudo a i gen mah banga tha i piak ding la zong koi tha piak masa zong cih ei ngaihsutna khat om e. Tua ciah kei bang PDF te zong ken hoihsa veve lo tha pia veve. Ai hanga a tua zah dong tam pia zo lo kai cianga ei minam galkap pen thapiak masak ding hi ei cih kei ngaihsut dan e. Tua ciah kei tua tua tenga ding hi ziau lele. A dangte lang pang tuan lo, a Min Aung Hlaing deih hi tuan lo kei lo. Hi, hi mai. A Min Aung Hlaing a kideih hi vet lo. Dalan hong ci tawh om thei e tua dan. Ai a phamawh lo lele tua bel. En ei upna le ngaihsutna zia tawh ei a kalsuan hi lel i ciang maw. Tuate a i hoih lo ding tua di. Lungsim picing a a om zawh kan bel tua val om kei khat veivei ciangin ah lawmten dalan khawng cin ah ei le ei khawng peuh kidaisak gawp kei mete a hiang kingak zo leng khat vei ciang bel Zomite, Zomi a i min mahmah hun khat ciang bel Zogam bek tham lo Kawlgam le leitung gam bup dong a uk ngah, a uk zo dingte hi a ngei. Aw ci lehang nungkal sung teng bang, doctor ngah ei mi bangza le hong om li. Tua khit teh khat hong kibehlap lai mete. Naupang khat bang Indiana ah maw, Atlanta maw, ei Zosuan sung pan ei ciang a ang panpih ngiat hi mai hang ei mete. Ka lawmpa Phaithute Mang Thang i tapa hi, amah bel political science dan hiam khat pai doctorate a ngah maw. Naupang bang. Lungdampih. A pa kei bang nau zaw, kei sang nau zaw lai ei. Amah bel Zo kampau phaitu hi maw. Lungdampih angtang mahmah kei zong. In kha, naupang mahmah khat tua dan a ngah maw. In, dena na gen pen tua behlap tak hi ngei, ti lulun. Aw, kei zong tua na mu in a naupang 23 a doctor ngah LLB, law tawh hi lai mete, lamdang zong sang zong kipakpih mahmah hang ei. Zomite sungah, Zosuante sungah hih dan a khat i om ciangin a mete kipakpih mahmah hi hang ei. I lawmdangte hong mudah le hong hel mah ta se le a taktak ciang ei teng mah kilungdampih pen hi hang ei. I phawk mahmah ding maw, i phawk ngiungiau ding, hong lungdampih mahmah bek tham lo in a numeite zong, numeite zong, doctor ngah khawng zong hong om to lailai mete, numeite doctor ngah khawng om ciang lungdampih phadeuh. Bang a nung a Malaysia Zomi Lengthe khawng a zong guitar tatet ta suang ngah ding lak a numeite khawng zong pa cih za hiauhiau in tua zong lungdampih lua hi mai. Tua dan numeite khawng doctor ngah in a naupang kum 23 i cih pen naupang mahmah lai mete, leitung level dong a, a doctor boih ngah pen ni khat ni ciang Zomite i kithutuah hunhun in a Pasian in a Zogam leltak maw i khut sungah hong pia lo ding, Kawlgam a zong, Kawlgam zong pia ding a, leitung bup na leng mate Pasian i bawlsa hi teh, Pasian hong pia thei lua hi, Pasian tungah citak in a i minam it in a i kipumkhat nak leh, Pasian thu hi lel lo maw mate, leitung kumpite lungsim zong a ut ut a, tui luang bang a a hei ziauziau thei e, khat veivei ciang bang mi nong lai tungah heh lo mahmah kei bang e, Pasian zong hih mi nong lai thei lo ai tam i cih hun om tampi tak om e mate, hih zah tak a gamta siat kici. A hiang Lai Siangtho sungah Pasian in kumpite na leng a ut hun na kumpite lungsim tui luang bang a hei kawikawi Pasian in a hei nai lo ai teh Pasian zia khat zong ai tam. Den in a, buh zong lo lai tak a kicing khawm tektek a min hun a kibatna a kibat loh mah bangin a mi nong lai zong a lungsim tu tan khiam lo ai teh Pasian a khiamsak nai lo ai tam, Pasian zia bang ai tam ci zong mate, thu ngen kawm in a Pasian zia zong ngak kawm in a i hehna ultungsak lo kei peuh leng i hehna ultungsak luat ciangin a Pasian nasep ding kikhaktan thei ahih manin a Zomite heh dan siam, thuak dan siam in a minam le gam a ding nasepna bel lungkia cih bang om thei lo ding hi a ngei mate. Tua teng ci ni ei. I lua, i lua, i ngak mahmah star 5100 maw, a min ngaih takin a simsak ni. Singpu ci ei, star 5000 cih pen dollar 100 tawh kikim hi maw, a leina uh maw. Tua na ko keng dollar 50 hong lut ding hi lian in a, nakpi takin a lungdam ung ei. Zomi Women Power Live te a pen star pen gua a zu dan a, a zu den hi na. I cih dan a, i thanem hun maw, tulaitak bang mipite i thanem mahmah hun hi na. I vekin a tha kipia kik toto ni. Tha san kik ni. Member te no. Ya na president pam thu gen mawk in a tuni. Tha na na pe ni bo star na khak ziazia bo. Star na pe hi pen ya. President pa gen ke ya. Portland te guitar siapi pa ka pawlpi va ka guitar siapi pa we we love Zo. Wow, wow, wow. Ya president pa un a thu gen mawk ei te new president. Zomi member te star na pe di bo den a pu thon pi te pawl zong om in a. Oh, hi, ya. A mek kha nai lo hi, a mek kha nai lo hi. Ong mek ziazia di ta. Hi, i remind lo man hi e, tuni en remind kha vet lo. Thu gen nuam lua hi mawk kei te. Tuni fundraise ding maw kici le, fundraise lo ding kici e, seng a. A fundraise bel hi tuan lo a hiang khat veve ciang ko tong ka sum hong tawm pian ciang a. Tuni masu in a sum khong nei e, ama maw sum khang hong sem i cia ing de lama ka gen la lo tua pen. 15,000 bang om ve aw cina, ka lai sai cina ko zong. la pah le, na zat nop uh le ci, zang nuam mah lo dia ci. Tua hong pia nai kei ve, ve te, kuamah hong pia nai kei ve uh te maw, mate ci. Pia nai lo e. Na neih lai le deih lai. Mate. Ko bel om nai lo khong zong zek thei le le maw. Ina tua dan e ko nupite pen a kisap nak le pia hi mai. Ina ka sum zat tawmtawm ding uh zong kisiksik le le maw, a sun hua India khong a sum zat ding a Sente na khong na koihsak le le cih dan hi na. Tua pen hong kipia nai lo hi, na neih thuah lai le zong zatsak lai ding hi uh a kici hi e. Tua zah dong e leuleu a maw. Women Power nong dinkhiat uh zong nak lungdam huai lua Zomite a ding. Ina makai, note gel banah a dangdangte zong om ina. No khong bang makai a nong din uh ciang a kihampha mahmah hi. We Love Zomite in hih banga nu kipawlna mah tawh nu hoih bangci le nu thupi tampi tak nei kha ina tua zong nakpi takin a ka lungdamna pi khat uh hi maw. Ina hih banga makaite nong lungkiat het loh ding uh. Lungdam mahmah ei. Ei bel lungkia khong ka cih ciang a kineih kai maw, ngum pahpah kei maw. No teng in tha nong piak ding ut kai cia maw. A kineih, a kineih. A no teng nong lungkiat lo ding uh thupi. ZNTV Pu Sawm Lian in zong ngen ina a ciah pen kei hi lo ka hi ci lailai. Pu Sawm Lian in zong ong pe nuam pian hi ven tong ong limet mahmah ei. Star khat bei, star 1000 khong ong deng giam le mahmah. Na hi lo thaman, star 1000 khong. Min Atlanta lama, Atlanta lama ka phoih ten ngen lo hi ding hiam? Tuni kua khong in hiam? We Love Zomi ah share lo maw nang? Share lo, koi a le We Love Zomi. Na share gawp dih aw. Dena Pu Sawm Lian gen pen maw, themkhat kau noh kik leuleu leng maw. Dena a gen dana a masa pen a ki masa sak nuam hi zaw. Dena zong a masa lama zong ken ama zong question tua pen dong hi ina. Tua aman tua pen ong lim dawn gen, dena aman ong gen kik ciang kitel zaw ina. Ko hi tengah We Love Zomi ahi zong mate, hi tengah tulaitak a pau teng thum lian bang ma a la pe a deih lo ci taka a deih lo. Aman Pu Sawm Lian in zong a gen dana CDM a ding ama ni khat ai aman pe ngei. Tua dan ma ken zong CDM a ding don, sum don ci taka don sak ngei. Ka inn nangawn ah mate, Kawl uino tengin ong zong liang ina ka Facebook tawh ong zong ngei nu kai ve. Tua nga tulaitak Zogam ah hi dan ina kisam aih teh koi pen pang masa ding ka hiam ci ina. Ka nu pau na ka khensat ciang, i Zomi mah i pom kei leh cih tawh. Hi lamah a ki ding ai ve. Tua ina pawlkhatte a hai ma suh te khong hai tak hi a ci khong zong om e. Zeda lei gum khempeuh pen mi hai a ong mu mawk uh e maw. Tua le mi hai Zomi mi hai tam ngel lo dia a pilnak tawm ngel ven cia cih kei a om ina maw. Tua ina amau ut pen bel a hi lamah gum ven lo ding ina. A PDF lam ahi zong mate Zoland lam ahi zong gum ding a kilawm ong sa kei pong mawk e. Ko lah ko nupa khensatna tawh hi mah gum ni ei ci a kigum hi photphot e. Lawlaw se a masa pen i Zogam Zomi mah panpih phot ni. Tun mah ka lawmpa bang na khat peuhpeuh sum zang dih leh ZDF ah i mapan ding om lai. Amah bel cil pian e maw, a dangte zang ngam lo a ZDF ah a piak ding hi den kei ciang a, hi den kei ci kei a ko nupa bang tawh na a kigen zel hi uh ngei tua i ciang a. Tuni live ah ente zong mate Zogam Zomi kum nih cingsak kei ni. Tu mahmah in zong mate pek hi nge ngai leng zong ei khut sungah hong tung kik thei ding hi cih khat zong tha kipia kik kik hang ei. Mawkot lo lai na um nupa zong ZDF a la pia. Women Power zong hua a navasi khat a. I gen kizom zong pia uh teh. I gen kizom lo ina Zomi Zogam ki-it mahmah ina a tawpna a nuntakna piakhiate zong thautawi kipawlna dangte sang hampha zaw e. Ei supporter te zong i hamphat lam i kitheih ding maw? Bang hang hiam cih leh tuni ciang dong 2021 a kipan nidang a Zogam tangval nusia khempeuh ko a luangphamna cia dollar 2000 ta a na khak den kai lo. Ina ung pai toto ina tu hun ciang a hun kikhelkhel ci mai ni. Ina sumdon nasep hi ta leh na khempeuh den a ZNTV Pu Sawm Lian ina aman tawan ong la thei ina aman tua dan ang pulak ciang a i tangvalte sihna manna ang tuah ciang luangphamna kipia ngeingai ina mi khat in 2000 sang a tawm zaw lo ngah den mawk e. Tuni ciang dong tua a kidong tawpna bang mi nga khong hi ina tua nangawn pen 10000 dektak ngah khen phial e mah tung. Cih dan hi in ah kipiakkhiat veve, gam le lei a ding kipiakkhiat in ah a tawpna ciangah hong sih khit uh ciang nangawn a zong mataw itna ngah lai uh e. A mipite in maw, in ah tun thautawi dangte kipawlna si le liam le uh a sih nangawn a kigen ngam lo uh hi ve. Ei bel i sih le kigen ngam maw? In ah luang kipham ngiat Zomite hi in ah a tawpna a ci mai ni i tel thei lo in ah a luang kham a a na nusiasate zong hampha uh suak. Tua veve ei luangphamna pia khate zong a hampha kisuak maw? Na hih pen lungkiat het loh ding mate. I thang a huai dan ka cih nopna maw? In ah tu laitak bel sum le pai lam pen ei mite tawm khat i lungsim a lai lak a om in ah eden phot lai ni, tawmvei ngak phot lai ni, deih dan bat pen le pia pan ding cih dan pen lungsim a nei pawlkhat pia om e. In tuate bel amau kizawh hun hun ang piak ding uh hi mai in cin. Ahi hang ei bel tua hun ciangin ah cia kizawh hun ngak ding hi lo maw? Dena i cih dan ah a hun om, a hun khat om e. Tua khat hi in ah a kipiakhiate zong dena i cih mah bangin ah hampha, ei a piate zong kihampha hi. Minam le gam a ding ahih nak le kipiakkhiatna pen manpha mahmah. Cih khat thang a huai mahmah, cih khat behlap nuam ing e. Lungdam lua, lungdam lua. Tua le tuni sum bang dong vet lo ding i cih kawmkal ah bangzah na ngah hia le mipite lawp nangin ang gen dih aw. Hi, hi ven. Sum pen a kisam lo hi lo, a kigen ngam lo e, siang gen leng. Mipite zong ki-ana ngiat maw, ko bang. An pha mong dong zel kei ciang bang ana mahmah maw. Tuni a dollar in ah kei tuat dan mate 350, dollar 350 tawh, tua khit teh Kawlgam sum teng 5 tawh. Hih Kawlgam sum ah teng 5, Kawlgam sum pan hong kipiak ciang zong manpha lua hi mai mate. Nak manpha lua. Ko a pen i cihsa mah bangah thauvui thautang sang te kilei zo lo ahih man an nek tui dawn a kipang pai ciangin ah Kawlgam sum teng 5 te manpha lua hi. Tua khit teh India sum 500 le Malaysia sum 100 maw, tua teng hi ci kei thei. Don vet loh ding nangawn zong mate. Hih zah kingai te nakpi takin a lungdam hang e. Na nga zong, aw, a min teng sim nang hoih in teh mate. Ok. A min teng pen NSS Nempi in ah teng 3, min gen lo khat in ah teng 2 maw, tua hi leh Kawlgam sum teng 5 hi ta. Tua khit teh U Thang in ah 50, tua khit teh hong thun pa Kel Suan in ah 100. Tua khit teh Zam Lian in zong 100 mah su kiangah thun pa. Tua khit teh Pu Sawm Lian, Zinmangpi pa maw, ZNTV pu hi lo deuh pen. We Love Zomi President thak liklek pen in zong 100. Tuni ang kamciam, aw, hua bang khat tawh, tuni ang kithun 200 tawh min gen lo hi leh 550 hi zaw ei mate. Tua tawh hi leh i ban sungah 200 na kithun ahih ciangah tua hi inteh ci mai kai ve. Tua leh Zingsol in ah rupee 50 le Malaysia panin ah a min JM1 in mate RM 50 hi zaw ei, RM 50 maw. Zo maw, zo maw, gen aw. Pu Sawm Lian in tun ama panlakna tawh a dangdang teng kibuai nawn loin ko We Love Zomi bang sum a dong den hi na nidang. Pu Sawm Lian in ah ZNTV pu nang don ciang ei ama lamah kikhin phei ni ci hi la na. Ko don ko kiang bek ang piang kici tuan lo maw. Tua ding thupi e Zomi sungah na i sep ciang sep khop thei ding. Ina ko bang amah buai ciang ko huh theihna a tua tung luangphamna ei member teng pan bangzah ngai hiam oh ka ngah khempeuh ko ZNTV pu puak cih dan maw. Tua dan a sem i sep khop thei ding thupi e mailam hun ah maw. A kuakua khatin tua sem ahih cianga en zong tua sem ngeingai ding cih dan lampang hoih khol lo zaw ina i sep le sem khawm ding cih dan maw. Tua thupi sa ngei sep khop thei ding. Sep khop thei ding mate. ZDF i ta le, Women Power i ta le, We Love Zomi ten bel a kisem khawm ding mai ni maw. Ina ZNTV Pu Sawm Lian zong ko We Love Zomi te i advisor khat hi maw, a beisa hun a ka advisor khat uh hi na, amah zong hi dan in a, na buai kawmkal ding a hong sem ding hi na, amah zong a thakin a lungdam hang ci ni ei, ni bel a ei lungdam ko ding maw ko, ei tawh kisai kisai lo thei hang in a, amah i nasepna thupi sakna maw, a thak kiteng pang ta ko nuam ding bel in. Recognize maw. Den ciang zong aman star khong tampi tak in khak tuam khak le maw. We love Zomi te bek ci kei bo. Ko zong maw, Portland pan hi le, Women Power pan ang ki, Women Power tungtawn ang kipiate ko zong Pu Sawm Lian ZNTV Pu Tung mah na khak khawm hi ung ci maw, ama nasepna in a, ei deih pen bang a, salphate kigalna sut nading hi le lei ciang, ei kiang a hong kipia le khat a makai khin om ei te, khat kiang a a vek a thun pah. Tua le sep khop zong nuam veve le nuam thotho e. Star hong leng pah hia. AC Piang in star 1000 hong pia ei maw, AC Piang, lungdam mahmah ei maw. Masu, i tawm khat hua, tun kum khat cing ding hi ta i ciang a ei zong i conference neih ding khong tawm cik khat hong gen lai ve. Oh, nang thei zo lo maw a program tan cik ni ding ei a? Cik ni pen June kha, July. June 19 ah maw? June 19. June 19. Oh, June 19 ah, Zomi Women Power kum khat cin maw? Hi thawsa ko in a, a kibawl lai te amah, Pi Lun Lun hong zin laitak tawh hi na. Okay, Zogam Zomi vei teng kimukhawm ni ci nupi hon khat kimukhawm in a tua teng a hong kipankhia hi uh na. Ka nasepsa uh zong live teng a zong kigengen khin mate. Ko bang om kei zenzen le tua ka sepsa teng uh pen midang in zong sem lel thei, zong kisem lo lel thei. Mate, tua nga hi Zomi Women Power om aih teh na tampi tak kisem toto thei, kum khat sunga gualzawhna tampi tak om to in a. Tua teng kimukhawm kik ding June 19 a ko huang ah. June 18 hi zaw ei, sorry, June 18 maw. Oh, June 18 ci, June 18 a kimukhawm ding in a. Hi thawlsa sungah zong mate, Zogam Zomi vei ing a ci nupi khempeuh hong kihel thei hi uh teh ci, tua kipan in a invitation hong khak nuam ing mate. Kuamah hi dan a one by one a zong kisam zo lo ding cia, tua ni ciang kimukhawm ngeingai ding, kikumkhawm ngeingai ding, ei nupite in bang sem thei ding. Tua kum khat sung tampi sem khin ta. Mate, tulaitak bang battery a down pian ta, ei ve maw, ki down pian ta, dena i gen dana mipite zong gim, ei bek hi tuan lo, bang group, bang group sum bangzah, nausong line bangzah ve, ei zong amau zong a en zong om nawn lo, a pia zo zong om nawn lo, mi pen a kigim ta hi mai. Tua hi na, i vekin a thasan kik ding. A lai kum khat tak hi ta ve, lawm lawm, ei nang sia nge ci, ei le ei mah kimawhsak ding, thasan ding, tua i sep zah sanga a zah nih a zah thum a sem to ding. Kha khat kha nih sunga gualzawhna i muh theih nangin a maw. Tua hi na, June 19 in a hi ko huang ah i vekin a kimukhawm ngeingai ni, Zomi nupi teng, papi teng in hong kha ngeingai un la mate. Zomi Women Power zong member teng honpi khat om hi ve. Vice President nu in a vok khat hong pia ding hi lai. Vok khat piak thei luan a go ding om le maw? A go nuam lua hi zah nei ve. A go ding, Women Power te pasal teng in a, pasal teng maw? Hi lian. Tua na sia mahmah ding in a, khuakim khuapam a teng zong delh thei ding maw? In a June 18, Pi Ma Su le Pu Mang Sen te inn huang ah zingsang nai 10 a kipan deng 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 sa ding. Huan tua live, tua ni bel live pen na nasia taka khah ding. We Love Zomi te hong kihel nop le kingai Pu Sawm Lian. Tua ma ka zi Women Power member lut lo phamawh ding ai ve maw, kong kihel nop le. Ong no. A lut kul deuh a, zong lut hak si e, a bang ci dan. Na zi deuh na sawl ding nei ve pua. Hi ve. No na zawn lo maw le. Zawn mau ngei, zawn mau ngei hong kizaw a. Hi thei le, Florida panin a amah kusa le hong hi le hoih ding maw. Ina, kal li bekbek in sam lai nawh takin a, an pham hong khia le zong kilungdam mahmah ding. Tua khit teh, tua ni pen bel a nasia taka kibawl dingin maw, nopsak mahmah ding hi mai. Kal li bekbek cih pen, ana, tung dek mahmah ta maw, ko nupi teng bang bel, ka la khawng sin dinga kigong ging zihziah ta maw, bang khawng kong sau diam, nuap tuak mahmah. I report piak ding bang na nasia tam lo ding, hoih taka i kigingin khol kei le maw. Kiging ziahziah, kiging ziahziah. Women Power te pasal teng pen tanu ding tua ni, ci dan in a, gen thei om lo ei ve, inntek pate zong peng tuan lo mai thei maw. Okay, tun tua le nai 2 bang sau to ta i te mate, a conclusion lama, a tawpna lama pai ni na. Pu Sawm Lian in ko Zomi Women Power te tua kum khat sung na sep uh bel hi ci deuh in a mai ciangin a hi ci deuh in nong sem in cih dan. A cianpi advice nong gen nopna teng. Hi dan a sem zaw lai te, hi dan a build up zaw lai leu te cih khat. A cian hong pian la tua kiciang a, tuni live a call bawl hi ni mate nai 2 hong val tai te maw. Hi mai. A cianpi na ang cih bel kong piak theih luat ding tam kei na ai hang kong upmawh sang, thahat zo te maw. Ina nute na gengen mah bang una nute hihna tawh itna nei ngiat na hih man una na itna uh bel hawm thuai het lo. Zong a lungkia dingin zong um keng maw, a lungkia thei lo te hi uh teh. Ina mailam hun a zong tua dangin a nong kalsuan toh lai ding uh. Tua khit ciang no nute pen innsung nasep tate kep cih hi na, ko pasalte sanga buai zong ngiatte maw. Tua hi na buai kawmkal a hi banga na hun na piakte uh pen a thupi mahmah, manpha mahmah hi na. Mailam hun ah tua nasepnate uh pen lungkia lo a, cimtak lo a, nong kalsuan tohtoh dih uh cih thang pe nuam zong in a, tua dan in a kipuah tua ci sep zaw deuh leu cin cih lam pang bel advice bel tam thei keng in, a dangdangte zong, Women Power makai dangte zong amau i man hun a om tu uh hi na, kuamah peuhmah hawmthawhna ding mu keng maw. Ina thupi thei in sa mahmah ing ina. Zomite a ding zong kisak penpen nute mah hi maw. Ina nute kipawlna pen a kisam penpen hi na, tua mun ah no teng kihel kha, no teng in makaih kha hi na, thupi ong sa ing cih leh, a lungkia dingin bel ong um lo kai ciang ci mai ni. Ina ong sem toto lai un no teng mah ong kimuang kilamen hi cih thapiakna dan in ang gen nuam zaw ing maw. Ina na kipawlna dan uh na paiziate uh bel a sung thu ken tampi tak ang theihpih lo kai te maw. Ina mailam ah tawh ci kalsuan zaw leu cin cih bel ong gen thei di tam lo ci mai ni. Ina tha ngah mahmah, kei zong tha ngah mahmah maw. Na live sim uh zong ka man nak leh ong en tawntung ing, star zong pe tawntung ing, zong khe den ing maw, kong thapiak lai hi tua zong maw. Lungdam lua, lungdam lua. EC piang in zong star ong piak behbeh maw, JS Kha in zong 1500 ong pe ta maw. Singpu a bel number 1 hi, tuni 5020 ong pia ina, nakpi takin a lungdam. Tua le Pi Lulun nang a tawpna lamah a khup a ong pau to in la, thu ngen in la, man lel lo dia. Hi mah ei mate, tuni kiginkholhna om cih zong hi tuan kei e mate, a it a vei teng in a, lungsim ka tua bekbek om ei cia bangbang i dong a, amau a bangbang i dong zong a ong phi thei ding a, Zomi a itte bel American ready hi den lel mai uh ei. Ka ngaihsutsut cia zinmangpite a kuakua mate cucu tenten a kigen masa khol lo napi in a thu gen uh leh a man bekbek mah mate, a lungsim vua bangzah hiam khat a koihna teng uh ong pulak khe den uh ei cia nakpi takin a lungdam bek tham lo in a i gam sungah tun zong kikapna kidonate om ahih manin a Pasian in a mimal kim ong kem ta hen. Zomi Women Power te in a ka hih zawh zah un a ong genkhia, genkhiatna lam mate kam lam mah bek mah hi leh itna le thungetna tawh ahih manin a hih bangin tha no piaknate hang un a nakpi takin a lungdam, a en kikte in zong mate tha ngah dingin ong um ung ei. Mai-ah zong Pasian in a hun hoih hun pha ong gelsak ahih leh kimu kik ni cih hi in cin. Pu Sawm Lian in a tawpna thu ong ngetsak le hoih lo ding ahi a mate. Star le sum ong piate zong mate, a nong piakna hawm khempeuh Pasian in a zah tampi takin a ong thuk kik ta hen cih hi in ci. Ai ve. Thu ngen ni maw le. Topa lungdam ung, nangman tuni tak hun a in phang pe kik in a, Zomi Women Power te i live neihna nangman kihelsak in, ka kipat un a Topa kong nget uh om mah bang nangman i hun sung tawntungah Topa nangman tungin ang nawngkaisak thei a tuamtuam tampi takte panin ang kipelhsak in, nuam takin a Topa tuni tak live te a zo thei ding dinmun ah Topa nangman nong kalsuanpihna hangin a thakin lungdam kong ko uh hi. Tu Tuni tak mahmah in a kigen thu le late Topa ko i lungsim ciang a bek tawh Topa kigen hi a, ko i theihna, ko i pilna, siamna suang lo in ah Topa, ko i hihna bangbang tawh Topa ka pulak uh thute ka genkhial uh om le zong Topa thakin a nangman tuate mawhmaina hong pia in. Ka gen uh hoih khat le nih om le zong tuate hangin ah Topa, ka Zogam uh, ka Zomite uh Topa, ka minam uh noptuampihna thu le late hisak ta inla, mite i lungsim ah a thakin ah, itna ka neihna uh le Topa, piaknopna lungsim a nei semsem na tate ahi thei dingin a thakin ah hih kammalte tungtawnin a thakin nangman na hong sem ta in. Tuni takin ah sum le pai tawh hi ta leh Topa, a tuamtuam tawh piakkhiatna hong kihel na tate hangin ah zong Topa lungdam ung. Amau i beinate hangin ah a thakin ah nangman a zah 10, a zah 100, a zah 1000 thuksak inla, hihte hangin ah Topa nangman tuni gam le lei itnate khang semsem le a piakhia zo semsem nuntakna a ngah theih nading nangman mimal kim thupha hong piaksak ta in. A pia nai lote zong mailam hun a piakkhiat zawh semsemna le Topa nangman tuni-in ah ka gam le ka lei uh, nangman nong piaksa gam le leite kote in ah Topa, tua sungah kote in ah nuamtaka nungta thei a, kote in ah Topa nangman tuni-in ah ukna nei thei in, ko le ko ki-uk in ah nuamtakin ah Topa nuntak khuasak theihna ka ngah theih nadingun Topa a thakin ah, ka gam le lei uh Topa a thakin nangman thupha hong piaksak inla, ka ngah kik dong un ah Topa lungkia lo takin ah Topa nangman tuni-in ma a suan a kalsuan dingin ah Topa nangman tuni-in ah a thakin ah Topa nangman mimal kim tungah, thahatna, thakhauhna le Topa nangman tuni-in ah lawpnate Topa a thakin guan ta in. Nangman nong kithuahpihnate a thakin ah lungdam ko in le mailam ka neih lai hunte uh a sep ding bawl ding tampi takte Topa, a sem zo, a bawl zo, a gel zo dingin ah nangman ka nuntaknate uh nangman thupha nong pia, nong kithuahpih det ding utin nong piaksa thupha khempeuh kicing na hih man lungdam ko in, ka mailam nuntaknate uh, ka hun ka vaite uh nangma khut phawk muanhuai sungah ap in, Jesu Khrist min suang thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei le. Thungen zong siam mahmah ci, hih zahta thungen siam ding sa het keng e. Na khauh pai mahmah ci. Ok, tuni live pen maw, a manman ta hi a ngei maw. Tuni pen la nangawn pai man lo, thucin thutang vive pai suak in ah, a ente zong mate, cim ven lo ngen suak in ah nakpi takin a lungdam. Tuni ei sa ding bel kum 1 cing ta, kum 2 cingsak lai ding maw lawm ci-in ah, nang le nang lupna tungah na na tui tawh sinsa inla Zogam Zomi a ding bang tawh ma ka pang zo diam ci-in ah, na ngaihsunsa in ah na ihmu un ci-in hih teng panin ah mangpha hong khak ung ei, na vekpi in ah mangpha maw. Conference a ding letmat lei nai lo ten na lei ta vo maw. June kha 18 ni hi ei. Ok, ok. Ya, hong leng dingte maw. Hong leng dingte. Ci ni ei le. Ok, bye bye. Itna tawh bual leng Zogam ah, Zogam huih kisiangte le Zodam tui tang bang damna, nunnin nuamsa nge Zogam, mim bang pianna. Hi zong le Zogam pil bang khang thei lo, pupa tuang lam suk le to, pupa lam sa sau lim pian kidang nai lo. Ektak zon zia tu dong ki cin a pa lun lai leng vasa ten bawm liailiai. Et in lawm sang maw Zogam kil bang khan na. Hei na, peuh a lungzuan phawng e. Singcin mual za tam lai-ah Zoleng thete khuam ciaiciai. Lun in nuam sang e Zogam kil bang khan na. Hi zong le Zogam nau bang tei thei lo. A zat gen sia tei dan ma. Vaihamna le kineksia nan dim ma. Et lawm Zogam, Zogam le lawm bek mah hi. Hi zong le Zogam mial den lo ding a, pumkhat mah bang pang khawm le sianin lum bang sungin ki bang khang ding. Et lawm Zogam, Zogam nuam.